tulang, hata parsilang sangkalan tu berem tulang. Ingkon dijalo di siamun ni Debata do tulang. Jala sala suru-suru ni Debata ma tulang. Gembala ma di jolo Debata tulang. Na burju do tulangku. Tu hami sude angka berem on. Pasu-pasu ma sahalam tu hami da tulang da. Amang na malo nami. Gabe, gabe, amang, gabe. Na pos do roha nami di hamuna na malo nami, parmusik nami, na tongtong do hamu pasahathon angka na uli na denggan annon di parsarimatuan ni damang nami on. Andorang so marmula gabe hami na malo nami, marpangidoan hami, alu-aluhon ma jo tu Amanta Mulajadi na bolon sitompa langit dohot tano on. Mauliate ma na malo nami. Gabe, amang, gabe. Nunga dialualuhon ho be tutu tu Debata sitompa langit dohot tano on. Anggiat martinangi marbinege ma tutu Tondi ni Amanta Debata di hami pinompar ni damang na olo nami on. Sian na mamungka di tonga-tonga sahat tu na mangujungi annon pataruon nami damang on tu inganan parsatongkinan i, tongtong ma di bagasan asi dohot holong ni roha ni Tuhan i. Dohot on pe na malo nami. Gabe, amang, gabe. Alualuhon ma jo tu sahala ni ompung nami na mamopar hami, gabe boi hami di bagasan tingki on torop marpinompar hami tu joloan ni ari on. Alualuhon ma, amang. Gabe. Gabe ma angkup ni nahoras, amang na malo nami. Nunga dialualuhon ho tutu tu sahala ni ompung nami na mamopar hami, i ma pomparan ni Naibaho Silimaompu dohot suang songon i naung marsibawargana dohot sahat tu boru dohot berena. Dohot on pe na malo nami. Gabe, gabe, amang, gabe. Asa tung denggan atur mardalan ulaon nami di bagasan tingki on. Huboto hami molo pe marsoara tutu tagading nami tu saluhutna angka na tua-tua dongan saparadatan nami, asa tung tangkas diboto nasida paboa di bagasan tingki on di na mamungka ulaon do hami di ulaon partangiangan sarimatua ni damang na holong i on. On pe alualuhon ma jo, amang, tu situan na torop i. Gabe. Gabe ma, amang, angkup ni nahoras. Nunga dialualuhon ho be tutu dalan parsataiban nami di na mamungka ulaon nami hami di bagasan tingki on. Antong, amang na malo nami, gabe, marmula gabe ninna, marmula horas. Asa mula ni na uli, mula ni na denggan, pinungka ni ompung nami sijolo-jolo tubu, baen, amang, gondang mula-mula i. Gabe, amang, gabe. Gabe. Nga dibaen ho, amang, gondang mula-mula i, on pe asa naeng marsomba ma hami tu adopan ni Debata, suang songon i tu amanta raja, inanta soripada. Dapothon, amang, tu gondang somba i. Marputar hita sahali. Marputar hita di inanta, sian Sabola Siamun parjolo. Di ingananta ma hita marputar, di ingananta. Mauliate ma, amang na olo nami. Gabe, gabe, amang, gabe. Nunga marsomba hami sampulu jari-jari, pasampulu sada simanjujung, unduk do nang hata nami. Di hamuna amang raja, inanta soripada, dongan saparadatan ni damang na holong i, amang. Molo pe tung adong angka, amang, angka pangkorangina sian na mamungka di tongatonga sahat tu na mangujungi. Tarlobi ma di pansangkon ni haroromuna di tulangnami, raja ni tuturnami saluhutna. Hata ni na matua do na mandok, galagala sitelluk ma inna, telluk mardaguldagul. Molo tung adong na mangkurangi angka pangalangkanami, nanget ma hamu martangiang, huhut mangapulapul. Songon i ma dipabotohon rohanami tu hamuna saluhutna angka raja ni tuturnami. Amang na malonami. Gabe, gabe amang, gabe. Asa liat panggabean i, liat parhorasan i, asa di mangaliat jo hami di natuatuanami on. Baen amang gondang liatliat i. Hasuhuton ma parjolo sian samula siamun. Pahinsa amang, pahinsa. Pahinsa angka inang. Ende, ende. Boi do dua lapis amang, alani situasi. Boi dua baris. Asa unang, asa top. Boi dua. Dapothon ma Bapak, dapothon. Ea. Asa unang gabe so, boi dua baris. Awas ompung, kasih ompung dulu, kasih ompung, kasih ompung dulu. Ea. Maju Bapak, maju. Ea. Hei. Pahinsa, pahinsa. Boi do dua baris, boi dua baris, asa unang gabe so hita angka amang. Jalo. Sahali nai, Bapak, sahali nai. Sahali nai. Pahinsa, Amang, pahinsa. Unang be, Bapak, maradi ma, Bapak. So ma, Bapak, so. Oh. Mana? Ya. Ma, ma, ma. Hei, pahinsa, pahinsa. De, de. Buhui, Amang, buhui. Mauliate ma na malo nami. Nunga dibaen ho be tutu di hami gondang liat-liat i. Asi ma tutu roha ni Debata, asa liat ma panggabean, liat ma parhorasan di hami saluhutna pinompar ni damang na holong hami on. Songon i ma dipasahat roha nami. Na malo nami. Gabe. Ala ni angka kemajuan zaman on, sering do hami hurang marsiantusan dohot sering hami hurang marsisisean. Olo do hami holan na marsitiop hapena be, hape di lambungna do. Jala songon i do haroa kemajuan zaman on. On pe naeng marsisiukan jo nian hami. Gabe, gabe, gabe. Asa tung sahat angka na uli, angka na denggan di hami angka pinomparna. Boi hami sada mangido adopan tu adopan ni Tuhanta di pudian ni damang na holong hami on. Asa tubu ma hasangapon di hami pinompar ni abang on. Baen jo amang gondang siuksiuk i. Ea. Borhat ma anak ni damang on maniuk angka bapana. Siuk bapanta, siuk, siuk. Haol. Ha. Molo adong angka na hurang, nange husiphon. Siuk bapanta i, siuk. Eda, eda. On ma da tabo ni angka na mardongan tubu dohot na marbapa i. Dohot angka na marboru, marhela. Siuk bapanta i, siuk. Eda, eda. Asa salpu ma angka na salpu, molo tung adong pe angka pangurangna. Taba hinsang amang, taba hinsang. Eda, eda. Ia, mulak, mulak tu ingananna, mulak, mulak tu ingananna kan. Parjolo, Bapak, parjolo, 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 Bapak. Eda, eda. Taba hinsang. Mabe. Buhui, mamang, buhui. Boru, mauliate di pasahat rohanami, di parmusiknami. Nunga tung las be rohanami, nga marsisiuksiukan hami, marsisalpuan di angka na hurang i, di pudian ni damang on, gabe tubu ma di angka dame, asi ma roha ni Tuhan, dipasahat ma tutu di angka tangiangta sigabegabe dohot sihoras-horas. Hami sian boru hasuhuton mandok mauliate godang tu Ompunta na martua Debata, na mangalehon hahipason dohot gogo di hita saluhutna. Mauliate ma di hamuna raja ni hulahulanami, raja i Naibaho, dohot tu paribannami, boru, bere, ibebere ni Naibaho. Huida hami do amang lojamu di na patureturehon angka ulaonta on, sehingga boi dapot sada ni roha, marlas ni roha hita mangkalashon naung boi simpul ulaon on, holan ala ni angka holong sian hamuna hulahulanami. Mauliate ma angka rajanami, angka nantulang, dipasahat rohanami tu hamu. Jadi hupinta hami ma jo gondangnami ate. Gabe amangboru, gabe. Songon i ma di hita pomparan ni ompunta. Sada ma hatanta ate, sian boru da. Amang parmusiknami. Gabe, gabe, amang, gabe. Asa manortor jo hami, husiuk hami raja ni hulahulanami saluhutna. Adong hata ni situatua na mandok, asa huta Simangonding na di toru ni robean, huta ni raja Naibaho na marsiaminaminan. Di pudian ni ari tu angka ari na naeng ro, asi ma antong roha ni Tuhan, tu dia pe pomparan ni ompunta saut mangalangka, dipatongon Tuhanta ma dalan ni pansamotan. Baen ma parmusik nami na mardomu disi, asa husiuk hami angka raja ni hulahula nami on. Boti ma. Siuk, hulahula, siuk. Ai jo tortor nami. Hupasahat hami ma tu hamuna hulahula nami. Gabe ma angkon ni na horas amang boru. Nangkaningan nga dipasahat hami partingkian tu amang boru nami, i ma boru suhut. Jadi dohot on pe mamangke tingki hita nangkaningan, ala dison do tong dohot di hami angka hulahula na mardongan tubu na adong na di Sidikalang on. Jadi dison hita acara on pe asa sadaon hita sahat tu na mangujungi acara on pe dipasahat hami ma jo sian pomparan ni ompunta Sitangkarain Sipitu Parpanguluan na adong na sapunguan hita na di Sidikalang on. Baen hatana, Bang. Doli i ma haha partubu nami di parsaut di ulaon sadari on, dipangidohon do tu hita saluhutna, asa renta hita dison saluhutna na laho manidung parsidungi ni ulaon di bagasan sadari on, i ma sipangidoan nami sian hita sian Sipitu Parpanguluan. Songon i ma dipasahat hami tu hamuna. Mauliate. Keluarga besar di bagas sitaonon, di angka tutur hahaanggi, hami jongjong sian hahaanggimuna di hita angka pomparan ni ompunta Silima Ompu dohot angka ompunta na marsiboru margana, laos dison dohot boru bere na dohot do di bagasan sitaonon. Padohot nami ma na turut berdukacita tu hamu saluhutna di parlao ni damang na tahaholongi on. Sai dilehon Tuhan ma angka tiur ni pingkiran, dilehon angka ketabahan, kesabaran tu saluhutna keluarga na ditinggalhon ni damang na tahaholongi on. Tangkas hita sada lungun do hita. Laos songon i ma hurasa huboan hami keluarga suhut bolon on tu hamu na marhahamaranggi. Asa di angka bapa nami, angka anggi nami, di angka tutur hahaanggi ni dang naung jumolo parhatoon, asa lehon hamu angka panuturion, asa boi singkop mardalan ulaon on sahat tu na tataruhon tu inganan parsatongkinan i. Laos songon i ma di partingkian on, ala digoarhon nangkin sian punguan, punguan naung tapadimundimun di Sidikalang na humaliang on, i ma paranak be punguan ni pomparan Porhajapjap, boru bere, ibebere na humaliang di Sidikalang on, na dohot do berdukacita. Jadi singkat ni haroro nami dison, pasahaton nami do songon naung taulahon, naung tatophon di angkar dasar i. Ba, nga hita, nga taboto songon dia, hita do na mangulahon, hita do na mangsaulihonsa. Alai saotik paima so hupasahat hami, tangkas jo, ala kebetulan tinggal angka daftar na naeng sipasahaton nami parjolo tu bona suhut. Annon i ma hira na mangkasuhuthon ulaon on, laos dohot tu pinompar ni dainang on. Dison ama ni Paima, ate, naung masuk tu punguan. Hupatangkas hami jo tu boru nami. Omak ni si Gabriel, hamu te nga masuk di anggota ni punguan te? Ndang dope? O, asa unang gabe sala hita. Berarti holan ibotomuna on do kan dohot dainang. Dia pe pasahat hamu ma, songon hata ni na matua ma dohonon, ansim ma i tu sira, tonggi ma i tu gula. Punguanta i, ate, angkang ate. Taboto songon dia bagas tandolna. Laos dipasahat hamu songon ganti ni pangurupion. O, mauliate ma. Tu laemuna ma, paramanmuna. Nah, ama ni Paima. Nah. Olo. Olo. Nah. I do. Nah, jadi, i na mara te, sian hita te. Alai pinasahat ma jo tingki tu, rap boru bere do hita, angka amangboru nami, namboru nami. Songon angka borumu, dohot helamu, dohot angka beremu, ala mamereng tu angka partingkian, nga huhalashon hami di angka pandohanmuna i, lumobi ma nang di bona ni hasuhuton. Anggo taringot tu hata sisada pandohan ma hita sude. Songon i ma dohonon nami, mauliate ma hupasahat hami ma tu hamu tulang nami. Dope boi hipas hita. I ma parsiala di borhat ni dahahang on, mandapothon Tuhanna. Tung mauliate godang do dipasahat soara nami di hamu, di hita na marhahamaranggi. Gabe. Na di dua tu, di sada ulaon di dahahang on. Nang di boru nami, bere nami. Tung hata mauliate pe na boi tarpasahat hami Sai i ma antong rahmat ni Debata, sai gogo ma di hita saluhutna angka pasupasu. Ima. Mauliate. Mauliate godang. Di hamu parmusik nami. Hata ni na matua do na mandok, nibuat inna aek tio, binahen tu panuhatan. Baen sitio-tiona i, jala las dapothon ma tu gondang hasahatan i. Tolu hali talombo horas, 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 horas. Adia on ma di hasuhuton, rimpusu. Jalo hamu, suhut bolon. Jalo, bapa. Tu paidua ni suhut. Paidua ni suhut na marngingi. Jalo, jalo bapa. Baen ma atur ma jo, annon marsiaturan hamu da. Tu hita na mardongan tubu, na adong na di Sidikalang on. Baen sian i amangboru. Unang jo pintor bubar be hita angka amang dohot hamu angka inang. Ia, on ma di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Naibaho Siahaan. Ai dia ho, Ama Joshua? Non Naibaho Siahaan. Boru bere, ibebere ni Siahaan. Pasahat non ompara. Ia, Sidauruk. Naibaho Sidauruk. Dapothon do boru berena. Naibaho Siagian. Sidauruk na. Oh. Nga nangkin sahat tu Naibaho Siagian. Naibaho Siagian boru dohot berena. Nga sahat. Oke. Tu pomparan ni ompunta ma naung marsimboan margana. Sitopu. Non do inang uda i. Jalo inang uda. Sitopu. Oh ia, boru berena dapothon. Ia, Bako. Boru berena. Pasahat non. Bako. Paboa ito, digorahon hami, di hami na mardongan tubu sahat tu Sirajaloan. Ndang tipak dope dison nasida. Dohot on mamangke partingkian hita. Di hamu tulang nami, raja i Purba. Asa mangarade hamu raja nami, dohot rampak ihut tulang rorobot nami Situmorang. Dohot on marsoara hamu raja nami. Naeng ro nama raja ni tulang nami saluhutna dohot odoranna. Antong baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Di naung sahat hami di pogu ni alamanmuna dohot nantulangmuna, diboan nantulangmuna do nangkin parbue pir dohot eme na mardundu. Dalan ni tamiang nami di raja ni amangboru. Eme na marlundu, na marurat tu toru ma i amangboru, na marbulung tu ginjang, marpar tu siambirang tu siamun. Asi ma roha ni Tuhan antong di pudi ni amangboru nami on. Dapot di hamu hagabeon dohot hamoraon raja ni amangboru nami. Ima tutu. Songon parbue pir amangboru, asa pir ma inna tong pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna amangboru, anggiat tung lundulundu dalan ni panamotan. Ima tutu. Asa marsirinding jo amangboru dohot tulangku. Boha tulang? Boru, na hot dope hami martamiang tu Amanta Debata. Adong do huboan hami raja ni amangboru sipalas badanmuna. Anggo na palashon angka partondion Tuhanta i do tu hamuna. Asa rade ma hamu raja ni angka amangboru. Gabe tulang. Tung dua hali manggora annon hami. Olo tulang. Las rohamuna. Pitu ianakhon ni amangboru nami on. Isi ma sude, ris sude. Pitu. Dohot sada pahompuna. Ualu ma. I ma jo parjolo amangboru. Gabe tulang. Di hita pomparan ni damang on, na nigoaran ni tulangta pitu. Ihut ma tu pahompuna, tor maju sude. Songon on ma peakna amangboru. Gabe tulang. Asa atur amangboru. Nasida ma ro tu hami. Asa hupinta hami gondang nami. Songon i ma tulang. Olo amangboru, asa hubereng hami parjojor nasida ro sian on annon. Manang na sian on. Baen amang na hombar tusi. Dua. Tolu. Opat. Maju, maju. Lima. Onom. Pitu. Ualu. Au tu laengku, parjalanan 45, molo tung parsanggoman pe di hamuna laengku na marhahamaranggi, las rohamuna lae da. Ihut ma lae di anakkonmuna saluhutna parsanggoman, di borum parsanggoman. Asa dohononku do parjolo tu ho amangboru. Nunga bagas na amangboru sumur, gumanjang do aek ni bodar. Gumanjang ma umurmu amangboru di pudi ni anggim on, sahat ma ho gok marpinompar. Emma tutu. Amang na balo nami. Baen amang na hombar tusi, asa hubaen hami ulos ni badanna. Baen amang. Na hot do hami tong di tonga ni bagas nami, martamiang tong tu hamu angka pargellengon nami. Las ma rohamuna amangboru, alai amangboru. Uli hubereng hami ulaon ni amangboru nami, pinauli ni hamuna dongan tubuna. On pe amangboru, songon dia pe na hupasahat hami sian hami hulahula nasida manang tulang nasida, las roha ni amangboru nami. Jalon. Dos ma roha. Gabe tulang, gabe. Main musik na i ma. Boru nami marga Naibaho. Hami sian tulang mangihut ma nuaeng, tulang rorobot sian marga Purba, marga Tumorang. Alani di hata ni boras pir, naung sada hata do hami nangkaning angka amangboru. Gabe tulang. Jadi parhitean nami angka amangboru, ro mandapothon hamu di parsialan parmonding ni amangboru nami on. Hupatupa hami do dison songon ulos na ganjang. Hitehite ni tamiang nami tu Amanta Debata. Asa anggiat pangkorhon ni pasupasu na hupasahat hami, asa na so dapotan ulaon, asa dapotan ulaon, na so tubuan anak, asa tubuan anak, na so tubuan boru, asa tubuan boru, na so dapot sirongkap ni tondi, asa dapot sirongkap ni tondina. I ma parhitean ni tangiang nami ro mandapothon hamu marhite ulos na ganjang angka amangboru. Hupatupa hami ma nuaeng dison opat. Sesuai tu dos ni rohanta angka amangboru. Gabe tulang, gabe. Alani i asa hona tu angka na di rohanta, hapepeak ni ulos on, hamu ma mameakkon tu dia pasahaton nami. Mauliate ma tulang. Hata ni pasupasuan, asa bagot ma na madungdung tu bilabila na jagar. Di tinading ni amangboru nami on, sai salpu ma angka na lungun, tu ari na naeng ro, sai jumpang ma di hamu angka na jagar. Emma tutu. Amang pande nami na malo, asa hupasahat hami singkat ni pasupasu nami, parhitean ni tangan nami mamasumasu pargellengon nami on. Baen ma na hombar tusi. Jadi songon i ma angka amangboru di angka singkat ni tangiang nami. Dohot on hupasahat hami ma tu amangboru nami marga Purba. Torus ma amangboru. Olo pe amangboru, di angka dalan ni tamiang nami, na boi tarpasahat hami, i ma nangkin ulos ni badan dohot ulos ni tondi. Alai anggo na mangulosi di angka partondionmuna saluhutna, Amanta Debata ma. Asa dohonon nami ma i amangboru nidok ni na matua. Asa tombak ni Simalungun ma inna parsobanan ni Simamora. Di partingkian on molo tung pe lungun rohamu on, sai ro ma di hamu di pudina di angka silas ni roha. Emma tutu. Antong amangboru, gokan nami ma i. Alomak do inna amangboru bulung ni tandiang, anggo na rata bulung ni pahu do amangboru. Na hot do hami saluhutna hulahulamuna dohot tulangmuna martamiang, sai dipasaut Tuhan i tu hamu saluhutna. Emma tutu. Ima, sibotboti ma sian hami amangboru. Molo tung adong sidohononmu, asa tangkas huboto hami. Jala nunga singkop dipasahat hamu ulos herbang parhitean ni tangiangmuna tu hami angka pargellengonmuna. Pos roha nami ondihon hamu di bagas tangiangmuna, anggiat marhite ulos herbang pinasahatmuna i, asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas di panading ni damang on. Jala naung pinasahatmuna i saluhutna angka tulang, holan hata mauliate do boi tarpasahat hami. Asa songon hata ni situatua ma dohonon nami, asa bagot do inna na marhalto, dolok do inna na marrobean. Horas ma hami na manjalo, lam tu gandana ma raja i di na mangalean. Emma tutu. Tulang na basa. Manang songon dia pe didok roha nami bagas partingkian on, laho ro ma hami mandapothon hamu. Alai pos roha nami tulang, Didok na matua, ndang sundat pudung so sangkut jadi balian. Ndang sundat somba ni uhum nami maradophon hamu raja ni tulang nami dohot hulahula saluhutna, molo tung pe pambahenan nami na so sadia. Atik di angka na marlobi hurang di salaon on pangalaho nami maradophon hamu. Asa galagala sitelluk ma inna, telluk mardaguldagul. Di pudian ni panading ni damang on, rade ma raja i mangapulapul. Sidok boti ma. Boha hita, nga marade hita. Songon i ma di hita. Dohot angka na hombar. Pargellengonta asa taparinding parjongjongta. Sidok boti ma di hita saluhutna. Raja ni tulang nami, naeng marsomba hami tu adopan nasida, tong baen damang ma gondang na hombar tusi. Siuk, siuk tulangta i, siuk. On ma tutu tulang nami Purba. Tulang nami Purba. On boru Purba. Boru, bere, bebere. Tulang nami Situmorang. Paita, Amang, paita. Buhui, Amang, buhui. Are hamu, gogo mangula. Nihutur inna amangboru, ebeng-ebeng, dangka-dangka, mardekdek ebeng-ebeng. rohamu maniuk-niuk hami, huhut mardongan hepeng. Amangboru, na pasahat partangiang do hami tu Amanta Debata. Asa dapot i hamu antong amangboru. Urat ni podom-podom, siganda sigandua ma i. Na sada gabe dua ma i amangboru, na tolu ma i antong gabe opat. Ima tutu rajanami. Ihut ma i amangboru di na mangkatai hita na bodari. Molo adong dope sidohononmu tangkas so marhata raja ni amangboru. Gabe ma angkup ni na horas di hamu tulangnami. Tulang, somba do hami maradophon hamu tulangnami, di hami pinupus ni tondimu on tulang. Alai na mangido ma hami tulang, mangkabit ma hamu di hami parhabilingonnami. Molo tung di pogu ni alaman on pe dipasahat hami somba ni uhummu maradophon hamuna tulangnami. Ndang na mangkurangi sangapmuna angka tulang, alai habit hamu ma hami angka pargellengonmuna. Molo pe tung di pudian on annon, dung simpul annon ditaruhon damang na hurang on tu inganan satongkinan i, tulang, tong do suapanmu annon inongnami. Songon i ma pangidoannami di raja i tulangnami Purba. Gabe ma angkup ni na horas tulang. Mauliate ma amangboru di na marsangkap hamu naeng pasahathon piso ganjang ma ra ate raja amangboru ate. I do tulang. I do amangboru, piso ganjang do. I do, sesuai tonggo rajanta na bodari ma marsomba. Molo hami amangboru sian tano Simalungun do hau. Gabe, gabe. Borhat jo ho sian an amangboru, pasahat jo parbosi-bosian tu ahu. Ndang na mambuka hombung hami amangboru, parbosi-bosian do pasahatonmu tu ahu. Las ma roham tulang. Gabehon ma tulang. Mauliate raja ni amangboru, nunga sahat be tu hami parbosi-bosian. Gabe, gabe tulang. Tangkas do hubuka hami bosi-bosi ni amangborunami. Marisi do saluhutna amangboru. Gabe tulang. Ndang ganjang dohononku amangboru songon di angka na lalu. Martamiang do hami amangboru tu Tuhan i. Gabe tulang. Tangkas hamu borhat sian i amangboru, asa tangkas hupatudu na laho manjalo ugasan i. Gabe angkup ni horas di amangborunami. Ya. Siuk tulangta i. I do, umma, asa sahat angka pasu-pasu i. I do. Nunga, mulak ma tu ingananna, cok. Mulak. Mulak ma tu ingananmu, Bapa. Oke. Na parjolo keluarga besar ni namborunami. Na paduahon keluarga besar Ompu si Gabriel. Ingot do hamu di tona, ndang lupa hamu di poda. Ro do hamu mandapothon hami angka ompungmuna, tulang ni berenami nang sarimatua. Dipasahat hamu do nangkin piso ganjang ate, goarna. I do, tulang. Nian anggo hami sabotulna, apalagi hami na ro sian bona pasogit. Songon na borat do pangkilalaan rohanami. Nian las do roha manjalo na timbo, uli do roha manjalo na balga. Alai nga dos be roha. Piso ganjang dipasahat hamuna. Antong tangiangnami ma i tu Amanta na martua Debata. Sai ganjang ma antong angka umurmuna saluhutna. I ma tutu, tulang. Pinompar ni laenami naung sarimatua on. Di angka naung marhasohotan. Sai gabe ma hamuna. Molo tung adong dope angka na sohotan gabe. Sai marurat tu toru, marbulung tu ginjang ma. I ma tutu. Di angka boru naung marhasohotan. Sai tu torokna ma pinompar di hamuna. Tamba ma antong tubu di anak, tubu di boru, na santi mardingin jala na santi martogu di hamuna saluhutna. I ma tutu, tulang. Di boru manang hela ni laenami. Di angka nang na so marhasohotan dope. Tangkas ma i tangiangnami tu Amanta na martua Debata asa di pudian ni laenami naung sarimatua on. Asa ro ma di hamu angka sirongkap ni tondi. Sai disilehon Debata ma i di hamuna. Asa songon na nidok ni situatua ma dohononnami. Asa marsolu ma tu bontean, marlange di topitopi. Sai asi ma roha ni Tuhan. Dilean ma di hamu sirongkap ni tondi. I ma tutu. Nang di hamuna pe angka na marhahamaranggi. ni laenami on. Tung sada do rohamuna saluhutna. Na marsiurup-urupan hamu angka na marhahamaranggi pomparan ni namborunami. Mulak mangolu ma namborunami. Tangkas do diida hami hamuna. Bongbong ni julu bangbang ni jae hamu saluhutna pomparan ni amangborunami. Pomparan ni namborunami. Antong basa ma tongtong Tuhan i. Asa dohononnami ma songon na nidok ni situatua. Asa lomak ma silinjuang. Lomak nang so nitaboan. Sai tu gabena ma hamu saluhutna angka na marhahamaranggi. Tangkas hamu marsipaolooloan. Ima tutu tulang. Antong dipatolu hali hami ma. Tangiangnami ma i di hita saluhutna angka situan na torop. Asa eme ni sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata antong hot na martua. Saluhutna ma hita diparorot. Ima tutu tulang. I do ra amangboru. Gabe, gabe. I do tulang. I do amangboru. Gabe, jala horas do surat tulang. Amang na malonami. Gabe, gabe amang, gabe. Ala nung simpul amang ulaonnami na marhulahula marboru. Na tong do hot do hami marpangidoan tu ho amang. Asa bahen na do amang nang na nidok ni na matua, nitahu martio binahen tu panuhatan. Bahen amang sitiotio, padomu ma i amang tu hasahatan. Horas! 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 Mauliate. Songon i do di hita pomparan ni ompunta Toga Purba. Ala nunga simpul do sian tulangnami raja i Purba, suang songon i tulang rorobotnami nangkiningan raja i Situmorang, dohot on partingkian on hupasahat hami tu hulahulanami raja i Rajagukguk, asa mangarade hamu rajanami, asa marsoara hamu. Manomunomu haroro ni raja ni hulahulanami ma hami, antong baen damang ma gondang na hombar tusi. Hupasahat hami ma partingkian on tu hamu tulang. Hita saluhutna. Angka raja ni amangboru. Gabe tulang. Nunga dison hami angka raja ni hulahulamuna saluhutna. Suang songon i nang boru, bere, ibebere. Tarlumobi ma di tulang nami tulang Mangihut Pasaribu. Nunga dison hami. Andorang so huhatahon hami raja ni amangboru songon eme na marlundu, na nunga hupasahat hami tu songon boras pir. Asa tong jo huhatahon hami di hami na mardongan tubu suang songon i nang tu hulahula nami dohot boru nami. Tong do na lehonon nami partingkian tu hamuna hulahula nami, tulang nami, tulang Mangihut. Dohot suang songon i nang boru, bere, ibebere. Songon i dohot di angka na marpariban. Pasahaton nami do tong partingkian on tu hamuna. Alai hupasahat hami ma jo songon huntihunti ni nantulangmu raja ni amangboru. Gabe tulang. Raja ni amangboru, suang songon i nang berengku ibeberengku saluhutna, tung songon i pe nangkaning di haroro nami, huntihunti ni nantulangmu. Songon eme na marlundu. Anggiat ma marhite tangiang nami marlundu ma pansamotan, marlundu ma parsaulian di hamuna saluhutna. Pomparan ni laengku tu angka ari matua on, manumpak ma hata na martua ni Debata. Marurat ma i tu toru, marbulung ma tu ginjang. Jala mardangka ma i tu siamun, mardangka tu hambirang. Anggiat di angka ari mangihut on, sai dipasupasu Tuhanta ma hamuna saluhutna pomparan ni laengku on. Emma tutu. Suang songon i las mangihut huboan hami do tong boras pir. Huntihunti ni nantulangmu. Hata ni na matua do na mandokkon. Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna. Tu angka ari mangihut on jomutjomut ma di angka pangomoan. Emma tutu. Emma tutu. Jadi didok ni rohanta, songon na tahatai di tingki raja, manang songon dia pe angka raja na umur. Ganti ni na marhite tangiang nami songon ulos na naeng sipasahaton nami tu hamu. Ndang na pola dibatasi hamuna songon sian hami angka hulahulamuna. I do tulang. Alai sian hami hulahulamuna raja gukguk, hupatupa hami do di angka songon ulos herbang tu hamuna saluhutna. Jadi tarsongon on ma partordingna raja ni amangboru. Gabe tulang. 12 ma. O, santabi raja ni amangboru. Alai dison do hape tulang Mangihut, asa hupasahat hamu sasali mangalusi annon hamuna taringot di huntihunti ni angka hulahulamuna saluhutna. Mauliate tulang, tor dia do hamu. Ro do hami tulang Mangihut, i ma hulahula ni hulahulamuna marga Rajagukguk, hami marga Pasaribu. Mandokkon di hamuna saluhutna, amangboru nami marga Naibaho, tarlumobi ma di hamu angka pinomparna. Anggiat ma antong songon eme na marlundu nangkiningan i, marlundu ma i tu toru, marurat ma i tu toru, marbulung ma nang tu ginjang, mangerbang ma antong tu hambirang dangkana songon i nang tu siamun. Tarlumobi ma di hamuna pahompu nami, pinompar ni amangboru nami on. Huhut ma antong angka hamuna tu joloan ni ari on sitorop pinompar. Songon i ma nang boras pir, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan di hamuna saluhutna pinompar ni amangboru nami on. Joumjoumu ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Jadi hupasahat hami ma, songon i ma hata boras eme na marlundu dohot boras pir. Hupasahat hami ma tu amangboru. Lungun di portibi on parniahapan ala ni angka na masa. Alai ungkasik do na masa molo songon on. Dohot tujuanku. So tung gabe iboan ho sitaononmi marhite ompaompa di lungun ni roha i da. Tegar ho songon au. Lihat ini abangmu ini. Segalanya bisa berakhir. Alai sidohononku tu dang ajaranku ho. Partangiang do ho. Ai ala tangkas do ditangiangkon laenta, ditangiangkon laengku, ibotom. Anggingkon tingki partangiangan di jabu on. I do. Berakhir semuanya, beban jangan dibawa di pundak. Tapi tinggalkan itu di suatu tempat, alai holsomu i pasahat tu Debata. I ma sidohononku tu ho. Untuk anakku dan boruku, sama kalian di sana dengan abangmu, dengan kakakmu yang lahir dari boru Rajagukguk. Kubilang sama mereka, bersatu kalian, berantem dengan kepala, bersatu dalam hati. Jadi bagaimanapun mama ini menginginkan dari kalian satu. Ya, satu kalian, satu kalian. Jadi mama bukan memikirkan Ya kan? Kan gitu. Tapi perhatian kalian. Jangan ada di antara kalian dusta seperti, tahu kalian hukum Taurat kesembilan? Oh, no. Jangan ada berkata seperti, tahu kalian hukum Taurat kesembilan? Jangan bersaksi dusta. Ya, jangan bersaksi dusta. Sama kalian. Jadi maksud dia pe anggi. Taon on i, sitaon muna on pe. Sama kita. Jadi molo tung pe adong dison angka na masitaonon songon hita, mari kita contoh mereka. Lihat mereka. Jangan pejamkan mata, jangan tundukkan kepala, tapi mengadahlah kepada Tuhan. Ya, bang kita. Oke, kita. Jadi maksud dia pe na huboan hami on. Maksud dia pe on. Las ma roham, molo tu sira on ansim ma. Molo tu gula on manis ma. Molo tu boras pir on, ba pir pongki bahulbahul, pansamotan. Maksud dia pe anggi, ba sai tongtong ma tondinta digomgomi Tuhan. Ma di hita pangomoan. I ma sidohononku, songon manambai hata sian hami, ala dipasangap hulahula i, boru dohot bere. On ma na boi taruan hami, maksud dia pe nang antara pribadi adong di luar ni on, las ma roham anggi da. Oke, songon i ma amang. Gabe amang, gabe. Di roha nami nian raja ni amangboru, di angka bere nami ma, di hamu angka na mardongan tubu dohot na marhahaanggi, ro ma dapothon hami. Jala hugoari ma sian on ate, raja ni amangboru. Gabe amang, uduti ma. Pitu bere nami on. Pitu. Las marbaris ma mulai sian siangkangan sahat tu siampudan. Las mangihut ma muse tu pahompu, parsagoman ma sada. Ualu. Uduti ma tulang. Ualu. Sada ma muse tu na marhahaanggi sian Lengkong. Sada tu na marhahaanggi. Asa tor mangarade hita. Hita suhut bolon, dison jo hita sude. Sada ma tu na marhahaanggi sian Lengkong. Sada ma tu namboruna, parsagoman ma tongtong. Tu namboruna, dison hamu angka namboru, asa masingkat soring, ise na so dapotan nangkaning. Tapangke tingki. Nami, ibebere nami. Asa baen jo amang na hombar tusi. Tor maju ma ho, Bapak. Jadi tauduti hami tong muse ulos herbang tu bere nami, songon i do angka lae nami. Baen amang na hombar tusi. Na boi tarpatupa hami. Martangiang ma tu Amanta na martua Debata. Tu angka ari minggu on asa boi muse umbahat sian on, na boi patupaon nami tu hamu angka pargellengon nami. I ma tutu, raja nami. Jadi pinta-pinta nami tu Amanta na martua Debata, na dung hupasahat hami tu hamuna songon ulos herbang. Hata ni na matua ma dohonon nami, bona ni Aek Puli ma inna di Dolok Sitabongan, di pudian ni Lengkong. Tu dia hamu saluhutna angka pinomparna. Disi ma hamu dapotan uli, jomuk-jomuk dohot angka pangomoan. I ma tutu, raja nami. Jala hubereng hami do, rinting do hamuna dison angka na mardongan tubu dohot angka na marhahaanggi. Hata ni na matua do na mandok, tampulak ni Sibaganding di dolok ni Pangiringan. Horas ma hamu jala gabe, di hamu angka na marhahaanggi, tangkas ma hamu tongtong marsipaingat. I ma tutu, raja nami. Jala nunga sahat be ulos herbang hupasahat hami tu hamuna saluhutna sian hami hulahulamuna. Hata ni na matua ma dohonon nami. Sahat solu ma inna sahat tu bontean, jala sahat mangihut ma tongtong sahat tu Tigaras. Leleng ma hita saluhutna mangolu jala gabean. Jala horas-horas. I ma. I ma tutu, ba on pe andorang so sahat tu parbona, hupasahat hami ma jo tu tulang nami ate. Tonggo raja na bodari. Sian tulang mangihut opat ma. Gabe. Jadi sada ma on tu pahompu nami baoa, tubu ni amangboru nami on. Pahompu baoa tubu ni bapa on. Dos rohamu, nangkaningan siangkangan manjalo. Pahompu nami do da, ndang pahompu ni natuatua on. Ima tong, pahompu ni hulahula i do, tubu ni bapa on. Olo. Marganti, ise, songon ho anggi. Sada ma tu boru. Tu ibotona. Idia itongku, songon hamu son. Jadi na dua nai amangboru. Marganti. Oh, gabe. Hamu ma mangatur on na dua nai. Gabe. Songon ho jo. Pajolo, pajolo sotik. Oke. Dua. Sada nai bapa na martinodohon, dos rohamu, ala tolu do hamu. Mangampeon ulos ma hami, ulos gabe to. Panggabe to angka i, pahompu nami, baen ma hombarna tusi. Jadi songon i ma amangboru. Gabe ma. Jadi dohonon nami ma di hamuna amangboru nami. Tarlumobi ma di namboru nami. I ma ompung ni si Gabriel boru. Dohonon nami ma hata ni na matua. Namboru. Andor hadungka ma inna tanggo ihot ni lombu. Andor hatiti tanggo ihot ni horbo. Di namborungku nangnang ma. Iba namborungku sahat saur matua. Pairing-iring pahompu. Sahat ma tongan i tu na marnini. Sahat tu na marnono. Ima. Songon i ma nang di pahompu nami saluhutna. Asa dohonon ma hata ni na matua. Dolok di Purbatua ma inna panatapan tu pamamparan. Di hamuna pahompu nami. Nangnang ma hamu sahat saur matua, sitorop jala huhut ma sitorop. Ima tutu. Jadi songon i ma hata ni ulos sian hami tulang mangihut, mauliate amangboru. Gabe jala horas. Tarlumobi ma di keluarga ni namboru nami, iboto nami dohot lae nami sude. Gabe tulang, gabe. Di bagasan tingki on, ro do hami punguan Parbona, Parsadaan Raja Gukguk, boru, bere, ibebere na adong di Kota Sidikalang. Gabe tulang. Ala dohot do hami marhabot ni roha di naung jumolo dijou Tuhanta amangboru on sian tongatonga ni keluargamuna. Hami pe Raja Gukguk na adong di Sidikalang, boru, bere, ibebere, marhabot ni roha do hami disi namboru. Dohot hamu angka iboto nami, lae nami. Bereng hamu namboru godang torop ni Raja Gukguk na adong di Sidikalang on ro. Lapatanna disi. Berarti sude do hami marhabot ni roha, turut berdukacita. Di siala ni namboru, nangkaning nunga dipasahat hami eke na marlundu. Sai anggiat ma tutu di pudian ni amangboru nami, marlundu ma angka pansamotan parsaulian di hamu namboru nami dohot di sude pinomparmu tu pudian ni ari on. Jadi ditamba ni i namboru nami, ala adong do tapatupa songon kesepakatanta di anggaran dasar anggaran rumah tangga di sian Parbona, hupasahat hami ma annon i, otik so sadia pe namboru dohot lae nami dison, asi ma roha ni Tuhanta, dipasupasu Tuhanta ma pangkeonmuna. Huakhiri ma hatangku songon hata ni natuatua na mandok: Tombak ni Simalungun mandompakhon tombak ni Simamora. Sai tibu ma salpu angka na lungun, sai tibu ma ro angka las ni roha. Ima. Songon i ma hata sian hami Parbona, mauliate. Mauliate, raja nami. Nunga be sai adong ompu nami Parbona. I Lumanetek, sipasahaton nami tu anggi nami on, tu pariban nami on, baen ma jo na hombar tusi, asa hupasahat hami jo songon silas ni roha nami on, mangapus ilu sian simalolong ni anggi nami on. Boti ma. Ia. Ia, di namboru nami. Mangarade hamu angka namboru nami. Namboru, tomu-tomu, mangarade ho namboru. Ia. Markaliang, kaliang, markaliang. Boha hami mandapothon hamuna angka raja ni tuturnami. Hata ni na matua i do tongtong pasahatonnami tu hamu angka rajanami. Ndang sundat pudun inna nang so sangkot jadi balian. Ndang sundat uhum sipatupaonnami maradophon hamu raja ni hulahulanami. Nang pe sibahenon tangannami na so sadia. Dohot on pe rajanami, asa mangarade ma hamu tulangnami, suang songon i dohot angka nantulangnami. Songon i ma dipasahat rohanami rajanami. Mauliate ma gabe jala horas. Jadi di ho pe di hita angka na mardongan tubu suang songon i, naeng borhat nama hita tulang mangihut Pasaribu. Mandapothon hulahulanta. Asa mangarade hita. Mandapothon hita. Pasahathon angka somba ni ngolu nasida tu hita saluhutna. Gabe, gabe. Ala naeng borhat ma hami hasuhuton manomba raja ni hulahulanami dohot tulangnami. On pe amang na malonami, pos rohanami. Baen ma na hombar tusi na laho tu tulangnami. Ea. Jolo, ea. Uruthon, Bapak. Dapothon, uruthon. Ea. Ea. Ima. Hulahula Raja Guguk, ima. Ea. Ea. Somba, tulangta i, somba. Ea. Yo, tulangta Pasaribu. Somba, somba, somba. Geser coba. Ea. Terus. di telluk inna, telluk mardaguldagul. Molo tung na hurang lobi hami angka pargellengonmuna, nanget ma raja i mangapulapul. Rajanami, di bagasan tingki on, di dos ni rohanta. Gabe, gabe. Andorang so tabuhui na bodari na tingki tangga raja i hita rajanami, tung lambok do hami mangelek raja i. Molo pe tung di tonga ni pogu ni alamannami on, husomba hami hamu rajanami, didapothon hami, dipasae hami adat tu hamuna hulahulanami Raja Gukguk. Ndang na mangkurangi sangapmu angka rajanami, mangkabit ma hamu di hami angka pargellengonmuna, ala tangkas do diboto hamuna hami angka pargellengonmuna angka rajanami. Dohot on pe nian rajanami, naeng borhat hami pasahathon daun siholmuna di hamu hulahulanami raja i Raja Gukguk, asa marsoara ma hamu rajanami maniroi hami angka pargellengonmuna. Gabe jala horas raja. Mauliate ma, gabe jala horas di hamuna raja borunami. Na nijalo nasida sian laengkon. Ba hami pe ingkon tong ma manjalo daun sihol sian laengkon tu hami angka hulahulamuna. Raja Gukguk. Ba on pe raja ni amangboru. Ba hugorahon ma tongtong sada-sada ate. Gabe rajanami, marsoara ma rajanami. Jadi tor pasahat hamu ma jo apala tu hasuhuton bolon on. I ma hulahulamuna Raja Gukguk. Ndang jolo na marhahamaranggi santabi. Boi, boi, dos rohanta. Jadi songon i ma, dos ma rohanta. Tulang, pasupasu hamu. I ma. Oke. Gabe horas. Nga, gabe ma. Jadi hupasahat hami ma tu parligaliga tugur marga Purba, hahanami marga Purba. Ya, borhat hamu. Ala hujalo hami do nangkaning daun sihol sian hamuna, dijalomuna piso na ganjang. Nian do nasida. Pasahat hami tu marga Purba, hahanami. Iya, nian do nasida tulangta Purba. Las ma rohamu manjalo tulang. Tu pargellengonta, on pe tasingkopi ma hata ni na matua ma tongtong dohononna. Gabe raja. Sahat solu ma sahat tu bontean, jala sahat tu Tigaras, mangihut ma tu Balili, sahat tu Labuan. Leleng ma hita saluhutna jala gabean jala horas-horas, tiur-tiur dohot nipi, jala diiring-iring Tuhan. Emma. Emma tutu. Amang na malolonami, siala dung singkop di angka ulaonnami. Gabe, gabe, amang. Maradophon raja ni amangborunami, pargellengonnami marga Naibaho. Asa ma i jo amang, hata ni na matua do na mandok di togu lombu tio sian panggagatan, baen ma sitio-tio las padomu tu hasahatan. Baen amang, baen. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Mauliate. Jadi buat hamu ma jo angka hundulanmu angka rajanami. Dohot angka ina soripada. Alai di dia ma hami parhundulnami, boha do marsiadopan do hita manang na i sabola on ma hami tong. Ai alani mamereng tempat on angka rajanami. Oh, sisi tempat on. Naung di siamunnami ma tong hamu angka rajanami. Gabe, gabe. Adong do angka kursi na atur di angka laenami. Olo, olo. Amangborunami, aturhon hamu jo angka kursi di inganan parhundul ni angka raja ni tuturta. Jadi ala nga dapot angka partingkian ra. Sesuai tonggo rajanta na bodari. Oh. Jadi, ai boha hurang angka kursi, adong do bagas di sabola siamunnami disan. Oh, antong gorahon ma amang. Ala laho acara parmanganon nama on, di hita dongan sahuta ni hasuhuton na marulaon on, sada tingki hita dison. Taparrohahon. Pasahat. Pasahat hamu muse pinggan panganan tu pangula ni huria. Pangula ni huria. Pangula ni huria, HKBP Sikalang Dua. Pasahat hamu i bagas. On ma pinggan panganan tu pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Pemerintah setempat, marsoara hamu amang. Pasahat ma muse tu raja na nidapot. On ma pinggan panganan tu STM manang Sialabane. Punguan Naibaho nga nangkaning, paranak be nga sahat. STM manang Sialabane. Pasahat hamu ma pinggan panganan tu Pangkali. Raja na nidapot na adong di Ujung Baho. Pasahat hamu. Raja na nidapot na adong di Ujung Baho. Jadi songon i ma di saluhutna damang dohot dainang. On ma pinggan panganan tu hombar jabu siamun. Hambirang jabu nami. Simatua ni boru, Lumban Tobing, Lumban Gaol. Nga sahat, Lumban Tobing dohot Lumban Gaol i. Pasahat hamu ma tu pinggan panganan inang na marpariban, Simbolon, Munte. Tu inang na marpariban, pasahat hamu, nga sahat, Simbolon, Munte. Simbolon, pasahat hamu. Simbolon, Munte. Mangkaholongi hami laho manjalang hami amang parmusik nami. Baen ma na hombar. Mauliate angka inang, mauliate angka amang. Sai ditambai Tuhan ma di angka pasupasuna. Mauliate ma angka inang. Mauliate angka amang. Mauliate ma angka inang. Tatur jo angka dalan, dalan masuk dohot dalan kaluar, asa boi songon na sigombu do tong. Mamereng hita di ari dohot di partingkian. Tabainsa angka inang, tabainsa. Mamereng hita. Mauliate angka inang, mauliate angka amang. Tapainsa angka inang, tapainsa, tapainsa. Painsa angka inang, painsa, tabereng ari do partingkian angka inang. Mauliate ma angka inang, mauliate angka amang. Sai Tuhanta ma na manambai pasupasu. Jadi mauliate ma di bona suhut nami na mangalehon partingkian tu ro sian posko, molo pe na berhalangan nuaeng Pak Bupati dohot Wakil Bupatinta, ala kebetulan nga lam jonok tu tanggal 27. Molo tung songon on pe nuaeng parjongjong nami, anggiana, ha? Las ma roham. Denggan ma ulahon ulaonta i. Asa boi tulus angka na taparsinta. Ndang pola ganjang sidohonon nami. Tu saluhutna ma pomparan ni bapanta on. Songon na nidok ni parpsalmen i ma. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana patorehon. Dohot on, adong do dipasahat bupatinta dohot wakil bupati songon ganti ilu manetek. Molo pe songon i nuaeng rumangna, las ma rohamu. Dohonon nami ma songon nidok ni na matua. Tintin na tinopa ma hodong lais ni ruma. Otik so sadia na boi tarpatupa sian timpe manang jogu i ma. Asi ma antong roha ni Amanta Debata, sai godang ma pinasuna. Dohot on pinasahat ma tu pengurus. Langsung ma. Salapa ma. Na malo nami. Ala naeng manjalang hasuhuton ma i, baen damang na girang-girang i. Hami sian timpe manang jogu i ma. Iya. Mauliate ma. Dipasahat roha nami, nami hasuhuton, tu hamu ama nami. Na ro sian timpe manang jogu i ma. Sai anggiat ma Tuhanta na mamasu-masu di sangkap na uli, sangkap na uli. Gabe ma jala horas. Sonang rohangki biar hulas, tung so hahurangan disarihon. Mauliate angka amang. Horas. Horas, horas. Ai dia nangkining mik tesan nai parmusikna. Di pemenangan ni calon bupati Danjor Bintang. Jadi hami dison natang pe ndang piga halak hami amang Batara Tobing. Na kebetulan adong do acara pemberkatan, borhat-borhat sian hamba-hamba Tuhan naeng di poskonta, las hari ulang tahun ni calon bupatinta saonari. Jadi disi do maracara. Hami ma amang diutus. Laho ma tu undang songon na dia roha ni amang, molo holong hami pe ro. Nang di hamu sude keluarga, haroro nami dison, dung dipaboa damang Batara naung marujung ngolu natua-tua on, hami pe dohot do marhabot ni roha. Anggo di sangkapan ni roha nian saur matua, asa tong hita marlas ni roha. Alai i ma haroa pangatur ni Tuhan. Nang di hamu inang, nang songon na mabalu nuaeng dison, manang hami manangiangkon hamuna, asa margogo hamu laho mangadopi sude on, asa tongtong Tuhan ma na patorangkon, na mangajari hamu, asa tongtong hamu manjalo aha na masa na pinatupa ni Debata. Molo pe tung songon on haroro nami amang, di hamu sude keluarga, lumobi ma di dongan nami sebagai tim ni Danjor Bintang divisi kampanye dohot divisi acara, hami mangido tu damang, molo pe tung songon i situasi, tongtong margogo damang mangalean roha di na laho daob di angka tingkina. Jadi adong do dipasahat timta songon dalan nami mandokkon turut berdukacita. Manang songon dia pe amang na boi tarpasahat ni timta i, ndang ala ni balgana baen na niahan, ala ni otikna baen tinadingkon. I do na paboa na sada lungun do hita amang. Molo songon dia pe annon na pinasahat nami on, dapot ma songon didokkon ni natua-tua, tintin na tinopa ma i, golang-golang do pangarahutna. Otik so sadia pe na boi tarpasahat ni tim, songon dalan nami na dohot hami marhabot ni roha, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Songon i ma hata songon kiak hami, tim Danjor Bintang calon bupati Dairi dan wakil bupati Dairi. Mauliate, hupasahat hami tu hamuna hasuhuton. Mauliate. Jelas songon i ma amang, asa tong puli annon angka simatua ni boru, asa hujalang hami ma hasuhuton, baen damang borat-boratna i. Inang, sian tim ni Danjor, sai Tuhanta ma tongtong na mamasu-masu, dohot na pasahathon angka sangkap na uli, sangkap na denggan sian hita. Horas. Horas. Simatua ni boru sian Tobing do parjolo ate. Ro do hami son songon simatua ni boru sian Bapak si Gabriel marga Lumban Tobing. I ma na marbingkas ma i sadari on, naung bostang tulang on di bagasan sadari on. Jadi son ro do hami Songon mamboan pangurupion nami, silua nami. Asa songon hata ni natuatua ma tu dohonon nami, tintin na nitopa, golang pangarahutna. Atik so sadia pe na binoan nami on, so godang ma pinasuna. Ima. Jadi on ma hata sian hami Lumban Tobing. Ni borumuna, gabe, marga Lumban Gaol, hupataridahon hami do, na parsidohot do hami marlungun ni roha di naung sirang hita di pardagingon i dohot na tahaholongi on. Na parsidohot do hami tongtong mangkalungunhon songon na nihalungunhonmuna i. Alani ma ro hami, nian ndang pala na adong huboan hami na gabe manungkoli rohamuna. Holan on di haroro nami ma jalo hamu ma, nian torop do hami nian pamoruonmuna, alai on ma jo na boi sahat. Mauliate. Di na huboan hami, hupasada hami roha nami, molo tung pe annon na gabe manuhor gula baenonmuna tu tonggina ma i ate. Ima tutu. Manuhor sira batu asinna ma tu areng ro. Ima tutu. Masitangiangan ma hita, asa anggiat tongtong di angka na ro di hasadaonta. Songon i ma pasahat hami ma marga Lumban Gaol, asa dohonon nami ma, adong sitambanta. Huton. Gabe, amang. Songon i do nang di inang di bagasan partingkian on nang keluarga saluhutna. Dison hami jongjong nuaeng perwakilan do hami. Ima atas nama na sian huria HKBP Perkembangan, mauliate, sian partangiangan Batang Beru Dua. Ala laos memang nion anak nami on si Bapak Sihesa songon anggota ni punguan partangiangan. Gabe. Nian molo tu hami sahat barita on, nga tarlambat barita tu hami. Na sogot pe sahat barita na adong hape di hita habot ni roha di bagasan partingkian on. Didok roha nami hian nian, ingkon torop do hami ro. Jala ingkon na bodari ingkon maracara do hami. Alai masianjuan ma hita. Songon i ma nuaeng di haroro nami. Molo pe hupasahat hami songon ganti ilu manetek nami, tarlumobi ma atas nama partangiangan i, partangiangan Batang Beru Dua. Las ma roham anggi, las ma roham inang. Molo pe songon i na boi hupasahat hami, asa dohonon nami ma songon hata ni na matua, asa sititi ma ninna sihompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia i na boi hupasahat hami di bagasan partingkian on, asi roha ni Tuhan. Sai godang ma di hamu na bona hasuhuton pasu-pasuna. Ima. Sibotboti hami, jalo damang ma. Hupasahat hami ma tu marga Tobing manjalo gondangta. Nunga be. Mauliate ma molo songon i di hamu parmusik nami, pasahat silua nami ma parbue ni tangan nami tu hula-hula nami. Baen dang ma ende sitortorhon nami, dison adong huboan Tuhan. Di boru nami, namboru nami. Dison hamu namboru, tomu-tomu. Mauliate godang ma di hamuna amangborunami Tobing nangkaning sian simatua ni boru dohot sian Lumban Gaol. Suang songon i sian partangiangan sektor na sian HKBP 2. Sian hami hasuhuton mandok mauliate godang do tu hamuna amanami, inanami. Asi ma tutu roha ni Tuhan. Ditambai ma di hamu tong angka hahipason, sinur na pinahanmuna, gabe ma tongtong na niulamuna. Asa tu joloan ni ari on, di hita na marhulahula boru, boi tongtong hita denggan marsiadopan di angka ulaon. Asa songon hata ni situatua i ma tongtong dohononnami angka amangboru. Bagot do inna anggo na marhalto, dolok na marrobean. Horas hami hulahulamuna na manjalo, tu gandana ma di hamuna pamoruonnami na mangalean. Songon i ma sahat ni hata sian hami hulahulamuna hasuhuton Naibaho, gabe jala horas. Tio binaen inna tu panuhatan. Amang na malonami, baen ma sitio-tio i, las dapothon ma tu gondang hasahatan. Tolu hali hita mandok horas. Horas, horas, horas. Mauliate. Dipasahat hami ma partingkian on singkat padat tu tubu ni omak na marpariban. Marsoara hamu. Partingkian on hupasahat hami tu hamu, amangboru. Jadi mauliate ma di hamu amanami. Di hita pomparan ni Ompu Suhut, Purba, Simbolon, Naibaho, Munte, asa dison ma hita. Nga dison hita nangkining, santabi di hamu protokolnami, molo di keluarga na marhabot ni roha. Gabe. Sabotulna inang, ndang holan hamu na marhabot ni roha. Hami pe do marhabot ni roha. Alai hamu ma hasuhuton na marhabot ni roha, hami ma donganmuna tong marhabot ni roha. Ida tarohon hami ma nang di inang. Holan ilo manetek ma sian hami, dohot sian angka donganta sian pangarantoan, adong ma na sian Kalimantan on, adong na sian Sulawesi, adong na sian Balu, dohot sude ma tahe angka luat na pangarantoan i. Jadi inang, dohot hamu angka di anaknami, dohot borunami. Pos rohanami, naung borhat pe angginami on, adong do panggantina, dison dope omakna i da. Jadi so tung ibaen hamu marsak omakta on. Olo hamu angka sipasingatna. Jala dibantu anakku si Andos, si Andos, si Leo. Oh, si Leo. Bantu mama itu ya. Ya. Jadi sian angka dos ni rohanami dohot angka sian angka pangarantoan, adong do inang otik dipatupa songon ganti ni ilo manetek. Mauliate. Otik so sadia pe on inang, ba las ma rohamuna manjalosa. Mauliate ma. Molo adong manambai. Na les na. Anggi songon na sihar do bohim. On ma na nidokna, mati satu tumbuh seribu. Ala ndang godang pinomparmu, ade. Dia unang ma tonduhu ho. Magodang gellengta mangapuli ho. Sada sidohononku tu anakku nion si Nobalga. Molo angka adekmu dohot itomu ndang na mate ama. Adanya kau. Ganti bapak, adanya parmaen, kawan adik. Jadi ingkon hamu na dua do, hamu na tolu, parmaen, anak dohot anggi, na marsitukar pikiran, tapi saling membantu hamu. Boru nang anak. Nang so mangoli, nang so muli dope, kasih perhatian. perhatian sama orang tua. Ndang ingkon na nilean orang tua i salah rohana. Hibur. Apalagi mama ini kan mama balu. Unang baen hamu marsak oma on, asa tulus ibana mangula ulaonna. Doakan sehat. I do umbahen na didok natuatua, sorga itu di bawah telapak kaki ibu. Jadi molo burju ho marnatuatua, manang aha pe niluluanmu, pasti sahat. Molo bapong so orang be dilambungi Tuhan i. Ni omak nami na marpariban, au sian marga Munte, halak abang on sian marga Simbolon. Songon hata ni natuatua na mandokkon, di talik na landorong bontar gotana, sisada ulaon do hita nang pe asing-asing margata. Jadi songon i ma angka pangidoan nami tu ho, sabar ma ho, ho nama bapa, ho nama inang. Jadi songon i ma jo hata sian hami, di hamu angka gelleng nami dohot hela nami, tangkas parrohahon hamu hami, dohot angka tulangta marga Purba nangkiningan, bagak parrohahon hamu molo sahat tu halak i, rade hamu mangadopi. I ma jo hatangku tu hamu. Jadi, mauliate, pasahathon silua nami nama hami, dipangido hami tu parmusik nami. Sambil na laho manjalang hasuhuton hami, hamu amang na mardomu tusi. Alai unang pintor mulak, bubar ate angka bapa. Ala adong do sipasahaton nami annon hita. Oke. Gabe, gabe. Hasuhuton. Gabe. Di lae nami, patupa hamu angka pagorinta lae. Lae nami, buat hamu tuson. On ma di hamu pomparan omak na marpariban. Rombongan ni omak na marpariban, las ma ro manjalo, omak. Tapahinsa kena, tapahinsa. Horas. Jadi tulang nami raja i Tamba, bona ni ari Tamba. Naeng manomu-nomu haroro ni bona tulang nami dohot bona ni ari nami ma hami. Antong baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Horas. Baen hamu rube diri. Horas. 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 Angka amangboru, tung songon on pe parjongjongnami, marboha baenon ma hita, alani angka kesibukan on. Alani huboan hami do angka amangboru nangkaning harbue pir dohot eme na marlundu, dalan na tangiangnami ma i antong tu Debata. Asa anggiat pir ma tondimuna songon hata ni na matua, pir pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna keluarga Naibaho, jomuk-jomuk angka dalan ni pansamotan. Emma tutu. Lumobi di angka eme na marlundu angka amangboru. Sai marlundu ma tutu angka panggabean parhorasan di hamuna saluhutna keluarga Naibaho. Antong dohononnami ma songon hata ni na matua, eme ni Sitambatua parlinggoman ni dengke na mokmok. Amanta Debata do silehon tua, sude ma hita diparorot. Emma tutu. Andorang so dihatahon bapa on di angka dalan ni tangiangnami, di angka ulos. Saotik jo dohononku tu hamuna lumobi i ma angka pinompar ni amangboru, i ma na mamupus hami marga Tamba, mulai sian bona tulang dohot bona ni ari. Gabe tulang. Molo hupaihutihut hami do di angka partuturanta, boi dohononku, nga hera naung godang ariaringku tu hamu marga Naibaho i daripada tu hami marga Tamba. Nasibmu ma i tulang. Na naeng sidohononku tu hamu amangboru, digoari hamu nangkaning bona ni ari dohot bona tulang. Hubereng do hamuna saluhutna. Lumobi pomparan ni amangboru Parjalan Pandu. Taulahon pe adat on amangboru, laho mangido tangiang do hamu sian hami. Parhitean do anggo hami. Anggo na pasauthon Debata do. Na naeng sidohononku. Denggan do hamu nian na marbona tulang i dohot na marbona ni ari. Alai molo hubereng hami do asa ro singkop, patiur hamu mata ni mualmu. Mangkatai hamu saluhutna. Hamu ma mamilangi manang na boha di hamuna. Patiur hamu. I do naeng sidohononku. Alani pos do rohangku. Di parjongjongnami di bala di bagasan tingki on. Hami ma sian bona tulang dohot sian marbona ni ari. Angka amangboru, hami pe tong martangiang do tu Debata. Anggiat di hamuna saluhutna angka tinading ni angka amangborungku na hinan, dohot angka na mangolu dope, di angka na so dapotan rongkap, sai dipatudu Debata ma angka sirongkap ni tondina. Di angka na so tubuan anak, na so tubuan boru, sai dipasahat Debata ma angka tubuan anak, tubuan boru, asa marurat tu toru, marbulung tu ginjang saluhutna angka hamuna pinompar ni amangborungku. I ma tutu. Na parpudi dohononku tu hamuna, lumobi hami marga Tamba. Sasundut nai dope hamu, tong dope marhulahula tu hamu, nangkok ma hami na tu bona ni ari. Hami nuaeng posisi bona tulang, bona ni ari, sasundut nai hamu. Jadi do naeng hudokkon nangkaning hulagi sahali nai, patiur hamu mata ni mualmu, asa ditangihon Debata angka pasupasu tu hamuna saluhutna. Songon i ma jo hata pambuka sian hami marga Tamba, alani ala ro do bapa partoba, laho pasahathon ulos, pasahat ma tu ho, ho ma mangkatahon bah. Jadi mauliate ma di hita pinompar ni ompunta Raja Lumban Tongatonga. Ala kebetulan dison do haha ni ompunta pinompar ni Sitonggor, pasahat hami partingkian jo tu amang. Ho do raja nami di Pultak Pagar ni Raja Tambatua. Jadi dos ma roham, songon i angka dainang. Jadi mauliate ma di anakkon nami na dapothon hami di Singkalang on. Dison paparhononku tu hamu pinompar ni namboru nami. Opat ma namboru nami sian ompungmuna di ginjang. Dua ma Ompu Naibaho, sada hu Sinaga, sada hu Silalahi. Dison ma habis pikir do ahu. Huboto do anggo hamu pinompar na di Singkalang on tu hamu partumpuan, pinompar ni namboru nami sian Lumban Tongatonga. Songon i nang sian boru pasogit. Asa tong tarida bona ni ari. Tong do Tamba i, tong do hami Lumban Tongatonga. Hubereng ulaon ni ama ni Panuris, ro do parboru pasogit. Asa huboto hami, dia do bona ni ari hami tulangmuna, dia bona tulangmu. Anggo hamu tangkas do sian hami pinompar ni na sian Pangururan, namboru nami. Ala sasimit do hamuna dohot ampat tumpuan. Jala unang ba dalan i, jala hutolak do i ala so sisi hamu pinompar ni namboru nami par-Singkalang. Ndang huadopi. Asa i do dohonon ni damang on nangkining. Anggiat ma di parmondi ni berengkon dapot angka na niluluan di hamu sude. Angka na so marhasohotan angka pahompungku dison, dapot sude angka diluluan. Tarlumobi ibotongku dison. Holan ro na bodaru jalak, toni tanda do au. Ro do ito, ro. Songon i nangkin pas, o, Ama Sarma hupaboa do i, patangkas hamu. Asa diboto hami parpeak nami manang na bona ni ari do hami, manang na bona tulang. Hami do tong i. Na siap. Di bagas roha nami molo tung adong annon na hurang, ba hamu, boi hita marsipaturean. Sada ma nian tu anak ni lae naung jumolo monding on, sada tu boruna, sada ma, sahali manjalo ma hamu anggina sude. Ingkon sahat do baenonku tu hamu da. Jadi tapadenggan ma amangboru ate, asa nangkin sanga ibaen tu siangkangan, sada ma tuson, sada ma tu boru, sada ma tu na marhahamaranggi, songon i ma tabaen. Dos ma roha tulang. Jadi ro ma hita. Songon on ma tabaen, pomparan ni ompunta Raja Tambatua ma tabaen tu halak on na marhahamaranggi, hita ma pasahathon, ho ma tuson, hamu tusan. Nah. Jadi, nga, asa nangkin masuk. Sahali mandok hata ma hita, da. Mangkatai ma hita amangboru. Amangboru, molo ulos on ternilai do da. Lobi marga sian on boi ditor hamu. Alai songon halak Batak hita, yakin do hita bahwasana parhitean ni pasupasu boi tadok hulahula. Alani hami martangiang. Lumobi di hamuna na tinading ni amangboru, di angka na matua asa pengpeng saur matua. Di angka na so tubuan anak, dilehon Debata angka anak dohot boru. Di angka na so dapotan rongkap, sai dilehon Debata ma sirongkap ni tondina. Tong, di bagasan tingki on hupasahat hami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Mangkirap ma sian na dao manjou sian na jonok on, dalan ni tangiang nami. Antong dohonon nami ma songon hata ni na matua, asa bagot do na marhalto, na diagatan di robean. Horas ma hamu na manjalo. Songon i ma hami hulahulamuna na mangalean. Taulushon. Taulushon ma. Jadi ninna roha, boi hamu margeser tu tempatmu. Masuk ma muse sian. Oke, kembali ke tempat. Alai sahali masuk do hami bona dohot bona ni ari. Gabe. Ba, tongtong ma. Molo pe marganti, alai na naeng dohononku. Sian bona ni ari pe tong ma sada tu na marhahamaranggi tinodohon ni on lae on. Gabe. Na parpudi na tolu nai hamu ma mangatur. Asa horbo ma inna di jampalan, lombu di guluan. Dapot ma na niluluan, jumpa ma na nijalahanmuna tutu. Emma tutu. Ulos on. Kembali ma ke tempat. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Adong ma tingkina haduan. Rista do na bodari, olat ni na dua i do hami ro. Ndang mangalaosi adat hami. Pengpeng saur matua ma ho da. Anju sude angka pinomparmon. Anggiat on boi sipasindang panaili tu joloan na ro di ho. Pengpeng saur matua, lumobi angka berengku, marsianjuon hamu bere da, sai dipatudu Debata ma angka pasupasu tu hamuna, manang aha pe angka niulamuna, Debata ma mangalean pasupasuna tu hamuna. Dison ulos na ganjang, ulos na marrambu. Asa ganjang ma tangan ni Jahowa mamasumasu hamuna saluhutna. Tung songon i pe ito, na boi hupasahat hata, Debata ma mangalean pasupasuna di hamuna. Nga be ito. Jadi songon i ma amangboru. Pasahat hami ma tu hamuna. Mauliate ma tulang, nga sampe di ho kompo sian Toba ro tu son ala ni jojongku do. Alai tuani ma tulang ro lansir rohangku. Alai dilehon ho do sude angka siminikmon marhaulion. Tuani ma tulang, sai ganjang ma umurmu. Sai hipas-hipas ma ho di panguruan. Ba adong ulaonta annon muse di bulan ni ari, asa rade tulang hujou hami tu Sidikalang on. Suang songon i hami ale tulang, hami na dison sai anggiat ma sai tu na hipasna. Mauliate ma tulangku. Angka podamuna i pe songon sinangkingan na nidokmuna i sai anggiat ma tutu sahat di parsambungan nami. Mauliate ma. Mauliate amangboru. Ro ma hami mandapothon hamu songon manomba-nomba hamu. Alai pos rohanami tulang, hata ni na matua do na mandokkon, ndang suda pudung so sangkot jadi palia. Ndang suda somba ni uhumnami maradophon hamu angka tulangnami, ompung dolinami saluhutna, molo tung pe pambahenannami na so sadia. Manang songon dia pe haroronami tulang. Molo pe holan tangan marsomba hami unduk simanjujungnami, las ma roha ni raja i, sidok boti ma hami. Las on ma sabe-sabenami ate, mamangke tingki hita. Gabe tulang. Olo. Na malo nami. Gabe, Amang. Naeng ro ma hami marsomba mandapothon tulangnami Raja i Tamba. Antong baen damang ma gondang na hombar tusi. Mangarade hita sude. Siuk tulangta i, siuk. On ma tu bona tulang nami. Bona tulang nami Tamba. Boru, bere, berena. Bona ni ari. Horas, horas. Boha angka na boru, angka na hombar nga sahat. Mual tio binahen panuhatan huhut isian ni boras. Masitiotio dohot hasahatan dohot sihoras-horas. Sada, dua, tolu. Horas, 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 horas. Hupasahat hami ma muse partingkian on. Hulahula na marhahamaranggi raja i Tampubolon, Ompu Sunggu, Purba, Sigalingging. Ndang na mangorui sangapmuna tulang, marpangidoan hami mamereng tingki, sisali masuk ma nian hamu. Laos suduk ma muse tu hulahula parsiak raja i Marpaung. Songon i ma boaboa sian hami bona hasuhuton. Mauliate. Lumobi dongan tubunami na hudapot hami di Sidikalang on. Ala naung ro goragora ni amangborunta, laho borhat hita mandapothon nasida. Dipangido roha ma angka raja ni dongan tubu, raja ni boru, dohot berenami, beberenami saluhutna, asa rap hita sauduran laho mandapothon raja ni pamoruonta marga Naibaho. Songon i ma pinangido tu hita pomparan ni ompunta raja i Sonak Madela. Botima. Jadi di hita hasuhuton bolon. Tarlumobi angka boru, asa tor mangarade dison laho manomu haroro ni hulahulanta. Adong do hulahula Tampubolon. Hulahula Tampubolon, marsoara hamu tulang. Ompu Sunggu. Marsoara hamu rajanami. Ompu Sunggu. Purba. Au nga nangkaning. Manomu haroro ni hulahulanami ma hami saluhutna. Antong baen damang ma jo gondang panomunomuon i. Nga i dia, Arboe Miri. Horas ma rajanami. Langsung ma ate. Langsung ma Parbue Miri on, langsung. Gabe tulang, gabe. Ya, langsung. Parade hamu, inganan ni Parbue Miri. hami na ro amangboru, di na mamboan boras pir dohot eme na marlundu. Sai marlundu ma tong panggabean dohot angka parhorasan di hami hulahula sian na marhahamaranggi, i ma Ompu Sunggu. Jadi dison do hami ito dohot lae si Indah, hulahula ni nasida ma. Songon na eme na marlundu. Hah? Eme Sitamba Tua ma parlinggoman ni siborok. Debata ma na martua, saluhutna ma hamu diparorot. Nang dohot boras pir, pir ma pongki, bahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna. Sai Tuhanta i ma na mangalehon pasupasuna. I ma tutu. Pasahatonnami hulahula na marhahamaranggi, opat ma. Sada ma tu laenami Ompu Indah, ibotonami, na tolu nai hamu ma mangaturhon. Boti ma. Jadi tor maju ma Ompu Indah. Na tolu nai nga i dia bapakku nangkin, pardia. Hupasahat ma tu bapak, aturhon ma on. Tolu nai sada ma tu tubu ni itongku na i ulak ketepatan laho inna mambahen persiapan tu kuburan. Dison do hami lae ito di na pasahathon ulos dalannami martangiang tu Debata. Jadi andorang so dipasahat hami ulos on, songon hata na matua na mandokkon, bagot na marhalto tu pilo-pilo tu na jagar, sai salpu ma di hamu angka na lungun, sai ro ma angka na jagar. I ma tutu. Tuson ma ho, Bapa, Ompung Indah, sai tor pasahat hulahulanta, tapangke tingki. Ia, tor jalo hamu ma musik i. Baen ma, Amang. Ia. Musik ni. Ulos na sorpi asa dipasahat annon. Jadi songon i ma angka tulang raja bolon, santabi ndang na mangajari, molo siap pangidoannami, dos rohanta. Diuduti ma tu angka selanjutna asa sahali ro annon hami marsombasomba. Gabe. Angka na hombar tu hulahula na marhahamaranggi, Ompu Sunggu. Pasahat hamu. Annon pe. Annon pe sekalian i. Sekalian ma? I do. Oke, dos roha. Sude ma tahe. Pamili sisolhot ni laenami naung jumolo marujung olo ate. Gabe tulang. Sian hami hulahulamuna na marhahamaranggi Sigalingging na turut berdukacita ate. Sekaligus ma mangadopi di na paujungkon ariari ni laenami naung jumolo marujung olo on. Asa sisada tangiang hita lae, sisada tangiang hita ito ate. Manangiangkon ni on laenami naung jumolo marujung olo on, asa dijalo Tuhanta i di tangan siamunna. Laos songon i ma nang di hamu angka pomparanna, asa tongtong ma ditambai Tuhan angka pasupasuna, dilehon ganjang ni umur dohot angka pansarian na tama tu joloan ni ari on. Di bagasan tingki on pe angka ito di haroronnami, i ma na laho paborhathon ni on. Laenami Ompu Gabriel do tahe, ompu ni si Gabriel Naibaho on, tu paradaon pastongkinan i, diboan angka nantulangmu do nangkining, eme na olo marlundu, dohot parbue pir ate. Didok natuatua, asa pir ma pongki, Bahulbahul Pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna tininggalhon ni laenami Ompu Naibaho on. Jala jomujomu ma di dalan ni angka pansamotan. Emma tutu. Asa horbo ni Naibaho ma inna manenggala di balian. Mangula pargadongan asa adong parbalian. Di hamuna saluhutna pomparanna, tarlumobi ma di hamu angka na marhahamaranggi. Tininggalhon ni on laenami naung jumolo marujung on. Asa tongtong ma dilehon Tuhan sada ni roha. Tongtong ma angka na marsipaloaloan, manang na di dia pe hamu maringanan, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Jadi parhitean ni tangiangnami sian dos ni rohanta di angka lae ate. Gabe tulang. 40 tehe, opat do. Opat do tulang. Opat do. Jadi na parjolo na boi hugoari hami tu laenami ma. Jolo ma mulai. Tor maju ma ho bapa. Iya. Jadi na tolu nai hamu ma manggoari bah. Tong, tong ma hupasahat tu damang on. Ahu pasahat hami parhitean ni tangiangnami tu angka laenami ibotonami di bagasan tingki on. Adong hata ni natuatua, ndada tarranggishon ninna, udusan ma nironggoshon. Ndada be tartangishon ni on parmonding ni laenami on, umbulusan ma tinorhon ate. Jadi i ma baen laguna bo. Ya, haliangkon. Baen amang, baen, baen. Eme ni simbolon i do i. Baen amang, baen. Ya, haliangkon. Horas. Hupasahat hami ma tu laenami dohot ibotonami di bagasan tingki on. Gabe jala horas. Ai andorang so pasahat hami hatanami, parjolo ma jo hupasahat tu dongan tubungku na hudapot di Sidikalang on. Parjolo ma jo hamu bapa mandok hata, hutambai hami annon. Mauliate ma di hamu dongan tubunami na ro sian Parongil. Jadi hami sian Marpaung, hulahula parsiat. Nangkin nunga masuk hami tu bagasmuna on, tu pogu ni alamanmuna on. Huboan hami do nangkin boras pir. Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimu tu joloan ni ari on, jomotjomot ma di hamu pangomoan. Eme na marlundu, asa marlundu gabe ma i, tong marlundu horas di hamuna sude pomparan ni laenami na burju on. Asa anggiat dapot angka na sinangkapan ni rohamuna tu joloan ni ari on. Dapotmu hatubuan ni anak, hatubuan ni boru, angka na so marrindang dope. Asi ma roha ni Amanta Debata antong. Dison huboan hami do siangkup ni na uli sidongan na parhorasan. Dalan tangiangnami tu Tuhan i, i ma naung tahatai na bodari ulos opat sian hami hulahula parsiat Marpaung. Jadi on pe hupasahat ma tu dongan tubungku na ro sian Parongil. Mauliate. Mangkatai ma hita amangboru. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Di bagasan partingkian on amangboru, ro do hami hulahulamuna marga Marpaung, songon naung ginoaranmuna nangkiningan. Amangboru, nian songon na bangkol do panganganku mangkatahon sihatahononku di bagasan tingki on di parmonding ni amangborungkon, ala ni na songon i dope nasib ni borungku. Alai aha dope songon i amangboru, dohot hita saluhutna angka na liat na lolo, amanta raja inang soripada. On ma huroha tingki sada dalan pangidoannami tu hamuna. Marningot do hami di hata ni na matua na mandok, molo nialualuhon ninna di tongatonga ni raja, dos do i na mangalualuhon tu Amanta Debata. Anggiat ma marhitehon di ulaon sadari on angka amangboru, rajanami, raja ni tulang, raja ni hulahula, dongan sahuta saluhutna. Asa tongtong hopas boan hamu borunami on di bagasan tangiangmu. Anggiat di pudian ni amangboru on antong marurat tu toru, marbulung tu ginjang, mardangka tu siamun, mangerbang tu hambirang. Singkop dapot songon na nidok ni natuatua i tong, tubuan anak tubuan singkoru, tubuan laklak tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak on tubuan boru donganna saur matua, di pudian ni amangborunami on pasupasuhonon ni Amanta Debata. Las suang songon i ma nang di ho ito na tininggalhon ni laenami di bagasan tingki on. Di bagasan sabar ni roha ma ho ito manjalo saluhutna na masa on. Ai nunga sahat tu ho di bagasan tingki on parbaluon i. Nidok na pinatorang ni bapa nangkiningan, ia ulos na naeng sipasahatonnami opat. Sada ma i tu helanami dohot tu borunami, pintor ro ma hamu na tu jolo on, hundenami saluhutna. Dison ito dohot ho amang hela, ro do hami sian hulahulam pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Anggiat ma marhitehon on antong dapot songon na nidok ni natuatua, asa nangkok inna parsoban, tuat ma antong anggo pandurung. Di pudi ni laenami on antong disahaphon Amanta Debata ma di hamuna saluhutna angka siganjang umur, huhut sitorop pinompar. Asa lomak ma antong silinjuang, lomak so pinaboan. Manang tu dia hamu saluhutna pomparan ni laenami on mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Asa sahat ma antong solu sahat tu bontean ni Tigaras dibaen holena. Leleng hita mangolu gabe jala horas. Songon i ma hata sian hami, amang parmusiknami, naeng pasahat ulos hami tu beberenami on. Baen ma gondang na hombar tusi. Togu tulang, togu, togu tulang, togu. Liat tu saya tulang. Liat tu ma tulang. Togu, togu. Iya. Tutup ma, Bos. Horas. Jadi songon i ma tuturnami. Tarlumobi ma diboan hamu do tong parbue pir. Pir ma tutu pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondinami angka pargellengonmuna, lujuluju ma nang dohot angka pangomoan. Suang songon i nangkaning dipatupa hamu do tong dohot ulos sitorop rambu. Asi ma tutu roha ni Tuhan di angka hata pasupasuan dohot angka tamiangmuna saluhutna angka raja ni hulahulanami. Ampe ma i di parsambubuannami, tuat ma i tutu di habiarannami, abing di habiangannami, jala ampuannami ma i tongtong martonga ni jabu. Rajanami, hata ni na matua i do tongtong pasahatonnami maradophon hamuna. Ndang suda inna pudung na so sangkot gabe palia. Ndang suda uhumnami pargellengonmuna, ro hami naeng marsomba manopot hamuna angka saluhutna raja ni tuturnami, nang pe pambahenan ni tangannami na so sadia. Dohot on pe rajanami, naeng borhat ma nian hami angka pargellengonmuna, di na laho manomba hamuna saluhutna tulangnami dohot nantulangnami, asa mangarade ma nian hamu tulang. Gabe. Di hita hasuhuton. Hami manombanomba raja ni tuturnami di bagasan tingki on. On pe na malonami, baen ma gondang na hombar tusi. Di jolo, Bapak. Di jolo, Bapak. Di jolo, Bapak. Jangkangan parjolo. Sipaidua. O, i ma. O, dos roha. Siuk angka tulangta i, siuk. Hei. pudian ni damang na holongan nami on, asa sinur ma pahanpahanan nami, gabe na niula nami, lam huboto hami pasangaphon hamuna saluhutna raja ni tutur nami. Songon i ma sahat ni hata sian hami hasuhuton, maradophon hamuna raja ni hulahula nami saluhutna. Gabe jala horas. Gabe. Asa martumbur angka panabian, lomak angka pansamotan. Tiur-tiur ma angka pansarianmu. Jala jamut-jamut dalan ni angka pansamotan. Boha, nga boi angka amangboru sitio-tio dohot hasahatan i? Gabe jala horas. Songon i ma amang parmusik nami, dos rohanta ke. Sapala ho ma manjalo aha i bah, sitio-tio i. Pasahat hamu tu hami Marpaung, hulahula parsiat. Hami nga tung las sian roha nami mamereng hamuna bona ni hasuhuton. Gabe amang. Nunga nihutur dangka-dangka angka dengdeng ebeng-ebeng i. Sidung hami manortor, hubaen hamu hami mardongan hepeng. Mauliate ma di hamuna. Binuat ma timbaho, binahen ma tu salean. Horas ma hami hulahulamuna manjalo, tu gabena ma di hamu. Ima tutu raja nami. Jadi simonang-monang ma, hujalo ma. Olo tulang. Jadi sian hami mandok, baen ma sitio-tiona i las padomu ma tu hasahatan. Amang pargonsi, baen sitio-tiona i padomu tu hasahatan. Taruh tolu hali horas. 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 Mauliate. Partingkian on iuduti hami ma muse tu Tutu di punguanta. Jadi hami isen, karinana pinompar ni Naibaho. Jadi hami isen ro ngo sukut ni talun sesuai tonggo raja bari. Hami isen ro ngo marembah beras pihar. Jadi pertama lebe turut berdukacita ma lebe ka sedalam-dalamna hami kan sukut ni talun nai di Kuta Raja Ten. Jadi bage kata tonggo raja bari, lok ngo embah hami isen beras pihar. Asa pihar ma tondi nene karinana mejuma meruma, baik pe di pangarantoan. Bage kata situa-tua ma ninna na mandokkon, tumpak ma ninna simarbara, marbuahi ma ninna dahan parira. Manumpak ma Tuhan Debata, kinanjuahi ma hita karina. Jadi bagi ma lebe kata kan raja na dapot di kuta en, bujur ma lias ni ate nami, asa pasahat hami jo luah nami on, baen hamu jo songon adat Pakpak i. Jadi hupasahat hami ma tu hamuna sian natuatua ni huta. Na piga-piga annon sian hita ke amang dohot hamu inang. Sada ma annon sian ina, sada sian ama, hita bani pengurus, asa dos rohanta. Jadi mauliate ma tutu. Songon i do di halak inang. Tarlumobi ma nang pinompar ni nasida damang on. Dison inang, ro hami torop maribur sian dongan sahutamuna. Dalannami mangido tangiang, asa tongtong asi roha ni Tuhan diain tu tangan siamunna di na paborhat annon nasida damang on. Saotik sidohononnami inang, asa tongtong ma gomos hamu martamiang, tung asi roha ni Tuhan, dilehon silas ni roha di pudian ni tulangnami on, tarlumobi ma di angka laengku dohot nion angka anggingkon, tung asi roha ni Tuhan, aha angka na pinarsinta ni pinompar ni tulang on, dapot angka niluluan, dapot jumpang angka na jinalaan. Jadi tung songon i pe inang dohot hamu laengku, hami na sian dongan sahuta ni damang on, adong do dipatupa punguan i. Otik so sadia pe annon i inang, ba las ma rohamuna molo tung pe otik i, ba tu na marguna baen hamu. Molo tung pe tu sira i hansit ma i, molo tung pe tu gula i inang, tu manisna ma i. Jadi asi roha ni Tuhan manumpak. Ditambai pasupasuna tu hamu saluhut, tarlumobi ma tu angka pinomparna. I ma tutu. Jadi tung songon i hata na jempek na boi sian mewakili pengurus, ba ditambai angka dongan ma, mauliate. Gabe, gabe amang, gabe. Hami mulai dari sahat tu i ndang tarpodom be. Di hami na mardongan sahuta, ingkon na riu-riu ma baenon damang jo, asa suang jo loja nami. Gabe, gabe. Asa boi hami tamba so marhite ma tu nami. Baen jo gondang si Utur Sanggul i. Ilo na marjoget i. Gabe, gabe. Utur Sanggul baen. Mauliate ma angka raja nami. Mauliate na dua. Mauliate ma angka amang. Mauliate, Bapa. Parjolo tu raja huta. Pasahat hamu lae. Paranami, suang songon i ma raja na lopot hami ujung na adong na di huta on. Songon i ma sahat ni hata sian hami amang na tuatua. Jadi, andorang so hujalo hami hasahatanna on, aek marjulanjulan ma inna. Julanjulan na i be nami tu tabutabu. Saluhutna hata doli dohot hata pasupasuan na pinasahat ni saluhutna raja ni hulahulanta dohot na mangkaholongi hamu saluhutna. Tung tangkas ma i, ampu hamu ma i annon martonga ni jabu. Ima tutu amang na tutu. Antong sahata simpuli na malo nami. Binahul mual tio binantu panuhatan. Baen damang ma sitiotio na i, las padomu ma tu hasahatan. Horas! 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 Mauliate. Jadi, di hita sialabane, adong nangkin tajalo jambar tataring i. Jadi, tusan ma hita tu jabu ni Patlina, asa disi dibagihon. Andorang so tapasahat tu amanta, inanta, amanta pandita, pangula ni huria sian HKBP 2, dohot on di hita hasuhuton tapangke tingki on apala satongkin. Di hasuhuton dohot paidua ni suhut. Asa ison hita. Ison ma hita rinding, asa tabaen acaranta satongkin, huhut ma disi nama hita mangampu. Mandok mauliate tu saluhut raja ni tuturta, tarlumobi ma di tulangta, raja ni hulahulanta, suang songon i raja paradatan, dohot simatua na di boru, dohot raja na talapot na mangkaholongi hita di bagasan tingki on. Songon i ma dipasahat roha nami. Dison hita. Buat ni parumaen ma on. Parumaen, nga dos tahi, nga dos tahi. Dos tahi. Sian an ma ho manarik, sian an. Sian an manarik. Sian Talaga do mana, sian Talaga. I do. Sian Talaga hamu inang, sian Talaga. Dohot toman ni paima. Dohot toman ni paima. Manapuk na uli ma di angka pinomparna. I do parhiteanna. I do, tarik hamu. Iya. Situbuan, situbuan boru ma di pudian na ate, ate abang da. Di angka pinompar gabe saluhutna sude. Dapot rongkap tondi saluhutna, ate da. Nunga. Lehon hamu da, lehon hamu. Jadi molo tung adong dope na mandokkon kata terakhir, idokkon satongkin. Ise ma utusan? Nunga. Nunga ito. Nunga inang. Asa tapatulus. Jadi hutangkasi hami jo di hamuna amanami, inanami, pamuria na sian HKBP 2. Molo nunga mangaradi hamu amang pangula ni huria nami, asa hugorahon hami hamu, dohot on hupasahat hami partingkian tu hamu, asa marsoara hamu amang pangula ni huria nami. Nga, gabe jala horas. On nama ra tarpudi hita jonok. Tugas nang cita-citami, asi rohami tu Bapa. Dung dipatorang hami Bapa parengan paradinan parsatongkinan i tu joloan ni ari on. Sai dapot ma angka silas ni roha. Horas ma salammu, Amang. Selamat jalan maningon. Selamat tinggal maningon. Sonang ma ho di surgo, sonang i, Bapa. Ompung Biel, parsirang ma hita di pardagingononta. Godang do hahuranganta, hahuranganmu tu anakhonta on. Nang tu angka dongan jolma pe. Asa unang pangambati di ho, ampuni hami Tuhan. Jolo dipangido ho do memang songon i, tangiangkon hami na uda. Sude do hami dibaen ho martangiang na borhat do. Jadi on marsirang ma hita. Pangkorasi ma sahalam da. So tung adong angka parsaiton be di angka ianakhonta on. Mura ma angka rezeki di hami. Mura ma nang di angka ianakhonta on angka rezeki na lebih dumenggan. Na so mudi dope asa anggiat dipatuduhon Tuhan angka sirongkap ni tondina. Na so dapot di hagabeon, diampehon Tuhan ma tanganna. Asa anggiat dapot angka hagabeon i di silas ni roha, hatubuan ni anak, hatubuan ni boru. Jadi asa borhat ho tulus tu Tuhan i. Asa anggiat diain ho di lambungna, di tangan siamunna i. Mangido do hami tu Tuhan i, unang adong hahurangan di angka salanami na ituntun hami, na so ituntun hami pe, anggiat diampuni Tuhan i hami. I ma tangiang pangidoannami. Asa borhat ho, Ompung Biel. Borhat do nian laho mandokkon na tu. Manungkun aha dohononmu, ndang boi hudokkon be. Alai borhat ma ditinggalhon ho besan i. Borhat ma tanggung jawab ditinggalhon ho, anggiat ma dipargogoi Tuhan i, au da. Ompung Biel. O Palesna, asa borhat ho tu Tuhanmu. Da, mauliate ma da. Asa borhat ho tulus mandapothon Tuhan i da. Nang angka borunta i pe, tongtong ma Tuhan ma na mangaramoti manang di dia nasida. Asa anggiat tulus ho da, Ompung Biel. Mauliate. Cek. Pak. Selamat jalan, Pak. Selamat tinggal buat kami, Pak. Makasih, Pak. Udah jadi bapak terhebat buat kami, Pak. Makasih, Mas Alam, Bapak. Ndang tardok ahu be manang aha, Bapa. Burju ia do ho tu hami, Bapa. Sai ianju-anju ho do hami, Bapa. Songon dia pe hami lala do dianju ho. Selamat jalan, Bapa e. Makasih, Mas. Salam, Bapa. Selamat jalan, Amang. Tulus ma langkam tu siamun Debata. Mauliate di podami salelengom tu hami pinomparmu. Uda. Laho, laho, uda, ngarap luatku be. Anjing be kua. Aek turukku. Sianggi ma hujan. Lam sonang ma da. Terdin da uda. Ramoti hami sonang kap pinompar. Uda ni ma boi terdok. Tapi doli, kalau ulang tahun pun kita lagi doli. Datang pun aku ziarah ke kuburanmu doli. Jadi doli, kalau bulan 12 jadi dirjen lagi aku, tengoklah aku dari atas. Terima kasih atas kebaikanmu sama aku yang selama ini doli. Pak, nggak punya teman lagi aku, Pak. Berat kali kuterima, Pak. Nggak bisa kuterima sekarang, tapi kuusahakan ikhlas, Pak. Makasih buat waktunya, Pak. Bisa kurawat Bapak selama sakit sampai akhir. Makasih, Pak. Hari terakhir Bapak panggil nama aku. Bapak panggil boru, Bapak bilang gitu. Nggak bisa lagi kudengar itu, Pak. Tadi terakhir kita sama ibadah, sama kuliah, Bapak. Nggak bisa lagi kulihat Bapak kalau ditutup peti ini, Pak. Makasih buat ilmunya semua, Pak. Buat nasihatnya. Makasih Bapak bujuk aku. Mau kayak mana pun caranya Bapak bujuk aku terus. Amang, selamat jalan ma di ho, Amang. Molo tung pe di detik-detik terakhirmu, ilului ho do, Amang. Ndang boi au tepat waktu pada saat i ro, Amang. Molo adong laho sipasahat hamu, Amang, paboa ma sian parnipianku da, Amang. Boan hami di bagas tangiangmu, Amang. Jala tongtong songon i hami maniangkon Amang, asa di siamun ni Tuhan i. Selamat jalan ma, Amang. Amang parmusik nami. Selamat jalan, Bapak. Selamat tinggallah buat kami. Makasih lah, Pak, dah selama ini kau bujuk-bujuk aku terus. Gak ada lagi temanku di rumah, Bapak. Gak ada lagi yang nunggu aku kalau pulang dari Medan. Sehat-sehatlah kami yang Bapak tinggalkan. Sebagai lagu terakhir ate, Amang. Ayah. Di mana akan ku cari? Aku menangis seorang diri. Hatiku selalu ingin bertemu. Lihatlah, hari berganti, namun tiada seindah dulu. Datanglah, aku ingin bertemu. Untukmu aku bernyanyi. Untuk ayah tercinta, aku ingin bernyanyi walau air mata di pipiku. Ayah, dengarkanlah, aku ingin berjumpa, walau hanya dalam mimpi. On ma tulang hata parsinangan sian hami tu berem tulang. Ingkon dijalo di siamun ni Debata do tulang. Jala sala suru-suru ni Debata ma ho tulang. Gembala ma ho di jolo ni Debata tulang. Na burju do tulangku. Tu hami sude angka berem on. Pasu-pasu ma sahalam tu hami na tulang da. Lihatlah, hari berganti, namun tiada seindah dulu. Datanglah, Mulai borhat ho, Amang. Ndang adong tarilo au, Amang. Aring-aring i tutu ma pe dia, ndang tahan au, Amang. Aduh, ya, Amang, bapakku. Sai godang diajari ho au. Jolma na jongkat au, boi gabe jolma na burju, ho bapakku. Ndang hea loja mamodamodai au, Amang. Selamat jalan, Amang. Rip hita sasude. Jala molo boi pangidoan, dibuka ma hoba-hoba sude. Dibuka hoba-hoba sude, baru rap mangampu ma hita. Dungkon i tapasahat ma tu pangula ni huria. Dos horata. Iya. Nasa jolma ingkon mate, ingkon mago sibuk i. Na mangolu ingkon mate, asa tung denggan muse. Jadi ngon do gabe bangke, jala ingkon do malangke, asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Jadi ngon do gabe bangke, jala ingkon do malangke, asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Didok Tuhanta Jesus Kristus, Ahu do haheheon dohot hangoluan. Na mangolu do na porsea di Ahu, nang pe mate ibana. Jala ganup na mangolu jala na porsea di Ahu, na so tupa mate ibana saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, hulului hami do Ho. Tu jolom do hami ro marhaporusan. Ai Ho do huboto hami, parasi roha jala parholong roha na sumurung. Diboto Ho do arsaknami. Diida Ho do hami angka na mangkaliangi dongannami naung laho i. Diida Ho do arsak dohot ilunami. Pamerengbereng bohi ni dongannami on. Huhilala hami, jorbut dohot hansit ni hamatean, na manggomgom hami ala ni dosanami. Sondanghon ma asi ni roham tu bagasan rohanami. Patorang hatami tu hami, asa tangkas huboto jala hutiop hami hata bagabagami. Pangolu rohanami marhitehite Tondimi, asa marpanghirimon hami di arsak ni rohanami on. Asa manongtong haporseaonnami, marsitiopan tu Ho sipangolu hami. Amen. Di hamu keluarga na tinadingkon ni natuatua on, laho manimpuli ulaon paujungkon ariari ni damang on, hata ni Debata manungguli hita di bagasan haporseaonta ganup, nienet sian Heber bindu 13 ayat 14, songon on ma didok disi. Ai ndang adong di hita dison huta na hot, alai dilului rohanta do na ro sogot. Ai ndang adong di hita dison huta na hot, alai dilului rohanta do na ro sogot. I do sahatna. Di hamu amanami dohot inanami, ganup jumpang hamatean di tongatonga ni keluarga, Nang di tongatonga na hinaholongan ni rohanta, naeng paingothon hita ma angka amang dohot angka inang, bahwa Allah itu berdaulat penuh terhadap hidup manusia. Aha do na naeng dohononna angka amang dohot angka inang? Ketika Allah berdaulat penuh di dalam hidup dan kuasa yang ada di dunia ini. Na naeng dohononna angka amang dohot angka inang. Hutangiang ma hita di hata ni Debata. Asa molo Debata do na mardaulat penuh di ngolunta on angka amang dohot angka inang, na naeng dohononna, Debata do na mangaturhon saluhutna ngolu di jolma. Molo di tingki marsahit amang on, boasa ndang pintor marujung ngolu? Boasa ingkon kaluar masuk rumah sakit? Ala berdaulat penuh do Debata di ngolu ni jolma i. Boasa ingkon mamolus ari Minggu? Asa dipatupa parmingguon di bagas ni keluarga Naibaho. Ala berdaulat penuh do Debata di ngolunta on. Asa na naeng dohononna di hamu amanami dohot inanami keluarga, taingot ma angka na denggan, jala tahamauliatehon ma tu Debata. Mengenang yang baik dari orang tua, dari almarhum, dan dengan rasa syukur kepada Allah. Molo taingot do angka na denggan na binahen ni jolma uju di ngoluna tu hita, jala mandok mauliate hita tu Debata, tontu taruli gogo do hita, taruli las ni roha do hita, jala pangkirimon tu Tuhan i. Baliksa amang inang, molo taingot do angka na hurang denggan sian ngolu ni naung monding i, gabe olo do hita marsak, gabe olo do hita mandele, gabe olo do hita angka amang dohot angka inang ndang marpangkirimon. Alani i na naeng dohononna tu hita, tarlumobi di ho inang boru Rajagukguk, ingot ma angka na denggan, jala hamauliatehon ma tu Debata, nunga diurupi ho inang mangalugahon pardongan parsaripeon rap dohot amang on sahat ro di ujung ni ngoluna. Nunga dipatupa ho be lomo ni roha ni Debata, ditingkihon ripe hamu sian bagas joro ni Debata. I ma na parjolo na naeng ingotonta, nang di saluhutna angka ianakhon na tinadingkon ni damang on, ingot hamu ma na denggan, jala hamauliatehon hamu ma tu Debata, nunga sanga hamu marbapa. Tongtong dilehon angka na uli na denggan poda, alai tadingkon hamu ma angka na hurang denggan i, eahi hamu ma angka na uli tu joloan ni ari on. Na paduahon na naeng dohonon ni hata ni Debata tu hamu keluarga. Molo tadalani ngolunta on angka amang dohot angka inang, ingatlah, yakinilah bahwa Tuhan yang menopang dan memelihara hidup kita. Ingkon i do ngolu ni halak na porsea. Di tingki las ni roha nang di tingki arsak ni roha, adong do Debata na tongtong mangondihon ngolu ni inang, ngolu ni keluarga, ngolu ni angka ianakhon. Asa dung di pudian ni damang on, haposi hamu ma, Debata do na parbinoto, na mangalehon nasa na ringkot i di masa depan nang di angka parkarejoanmuna. Di saluhutna sihiniriman ni rohamuna, pos rohamuna angka amang dohot angka inang, dipasahat Debata ma i di tingki halehetanna. On ma hata ni Debata na mangungguli hita, paboa sementara do portibi on. Tatadingkon do portibi. Asa laho tu Jesusku tu na dao. Ai maningon do rohangku mandapothon Debatangku asa di lambungna ahu. Mangungot olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marende hita sian Buku Ende 195, laos ditutup. Holong do roha ni Debatangku, holong rohana tongtong di ahu. Holong do roha ni Debatangku tongtong di ahu. Sambut, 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 sambut. Kiri kanan, kiri kanan. Kiri kanan. Kanannya, kanannya, tengah gang ompung. Oke, masuk. Nah, masuk kiri. Kiri, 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 kiri. Dari sini. Supaya jangan mendaki. Awas, sakul ya, sakul. Sakul mulai. Sakul mulai. Lewat, Mas. Taruh, yuk, dah, tangkap sana. Gas. Pun, blok sedikit miso. Asia. Mang, macam. Iya. Sadari tadi. Sokot, dat. Serak tuh. Yo, yo. Stop, stop. Stop, stop. Tadi, tadi. Sana, Mas, sapinggir, sapinggir, sapinggir. Angkat tadi orang. Enam mana itu? Apa tuh bulu? Tuh bulu. Ya, naik bulu maju. As, as. Ah, neng, neng. Lagi pakai sana. Nampo lah, ane, baju lo ya, baju. Kamu maju tadi. Yuk, ngaro. Nang sak dope. Tahan. Oke. Satu. Ketemu nama. Dua. Ketemu. Oke. Oke. Ulur, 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 ulur. Betul kamu. Betul. Jadi semua dalam. Iya. Terus, ulur. Iya, iya. Terus. Terus. Iya. Hah? Ah, kurang, kurang tu kanan. Kurang baik, kurang tu kanan. Nah, kananku, kananku. Sonang ma modom ho na martua i na maradian sian ulaon i. Sonang ma modom ho na martua i na maradian sian ulaon i. hajolmaon, jala na mangihut ho tu surgo. Ale Tuhan Jesus, Sipangolu hami, tu tanganmu pasahatonnami nuaeng dongannami na tuatua on. Jumolo hudok hami mauliate tu Ho, marningot sude denggan ni basam angka na pinatongonmu tu dongannami on tagan di ngoluna. Tu asi ni roham ma hupasahat hami ibana. Ramoti, podai, togutogu ma hami be ro di sisolhotna. Asa lam sada rohanami mangihuthon Ho, Sipangolu jala Sihophop hami. Anggiat lam mangolu hami di bagasan haporseaon dohot panghirimon na sintong, mangasahon panghophopmu na badia i na humophop hami. Hatam na sintong i, ro di bagabagam na so olo muba i ma patoktokhon, dohot mangaramoti daging dohot tondinami, tu hangoluan na saleleng ni lelengna, naung pinaradem di hami di banua ginjang i. Amen. Ale Feri Naibaho, sian tano do parmulaan ni dagingmu, ingkon mulak i jolo gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na manghophop ho, dohot Tondi Porbadia na manjou huriana i tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti ho, paima ro ari parpudi, ari haheheon na balga i. Amen. Tangkas do huboto, na mangolu do Sipangolu ahu, jala Ibana parpudi jongjong di atas orbuk. Jala Ia malangke hulinghulingkon, jala malua ahu sian sibukkon. Idaonku ma Debata, ahu sandiri ma tutu marnida Ibana gabe hatuaonku. Pinasahat ma tu keluarga Mandabu Tano, marsaor hata ni Debata, ai Kristus do hangoluan di ahu jala laba nang hamatean. Hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Rap mangidohon ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami diuji. Palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon, dohot hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Marende hita sian Buku Ende 3. Oke. Tulang mi.